Күн сирин күндүтүн, барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт, алгыстаах анаабытын эһиэхэ ыытабыт. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар эһиэхэ итии истиҥ эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит, уһуктуҥ, туруҥ уонна дьэ бүгүҥҥү бээтинсэ сарсыарда Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитин көрүҥ. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ ахсыс күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтинсэ, саҥа сарсыарданан өссө төгүл бука баргытыгар истиҥ эҕэрдэ буоллун. Кыаллар-табыллар буоллаҕына бүгүн сарсыарда түбүгүрэ сылдьаҥҥыт биһиги биэриибитин сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Аха, дьэ уонна бүгүн ыам ыйын сүрбэ сэттис күнэ, бүгүн пограничниктар күннэрэ, бүгүн сварщиктар күннэрэ, онон дьэ бука барыгытын идэлээх бырааһынньыккытынан эҕэрдэлиибит. Бу сарсыарда эһини кытта Ньургуяна Ботуева, Роман Алексеев баарбыт, онон дьэ бу ыам ыйын бүтэһик бээтинсэ күнүгэр сварщик күнүн бэлиэтииллэр. Онон биһи Сахабыт сиригэр үгүс элбэх сварщик элбэх буолуохтаах. Онон бука барыгытыгар эһиэхэ махтал уонна эҕэрдэ буоллун. Итиннэ пограничниктар эмиэ муну. Оннука уонна дьэ быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны сайыммыт хайдара бытааннык кэллэ дии. Ону халлааммыт дьэ салгыы туругун туһунан, мантан салгыы дьэ хайдах буолуоҕун туһунан тускул билгэтэ анаарыыта бүгүн хайаан да баар буолуоҕа. Онон дьэ билигин саҥа чааска күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чаастааҕы туругунан Саха сиригэр күн-дьыл туруга киин улуустарга сарсыарда 12-11 күнүһүн 19 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 13-9 күнүһүн сүрбэ 1-16, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 күнүһүн 12, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 13-9 күнүһүн сүрбэ 17, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 12, күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ, арҕаа улуустарга сарсыарда 11-6, күнүһүн 19-16, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 15-9, күнүһүн 19-14, Дьааҥыга сарсыарда 13-11, күнүһүн сүрбэ 16, Хотугулуу-арҕаа улуустарга ылан көрдөххө, сарсыарда 5 градус сылаас эбит буоллаҕына, күнүһүн 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка сарсыарда 7 чааска этэллэринэн 12 градус сылаас, салгын баттааҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хоту диэкиттэн хайысхаланан сөкүүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метрэҕэ дылы тиийэ түргэнник үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура бүгүн сүрбэ, сүрбэкки градус сылаас буолуо диэн суруйаллар. Дьолус бэртээхэй ити курдук бүгүн сүрбэ, сүрбэкки градус сылаас буолуоҕа. Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар ото бүттүүн Сахабыт да сиригэр сылаас күннэр үүннүлэр. Күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp-пыт нүөмэрэ биһини кытта тэҥинэн үлэтин саҕалаата. Эһиги эҕэрдэлэргитин, илдьиттэргитин, нэһилиэккит улуускут сонунун үллэстиҥ 8 9 14 279 сүүрбэккэ 62 диэн төлөпүөн нүөмэригэр. Онно дьэ билигин салгыы сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Сахалыы тылынан тахсар Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Дьокуускайга уонна республика үс оройуонугар клеш 10 киһини тырда. Роспотребнадзор пресс-службата иһитиннэрбитинэн бу үөҥҥэ ытыттарыы Алдаҥҥа биир, Дьокуускайга үс, Өлүөхүмэҕэ түөрт, Дьокуускайга икки түбэлтэ бэлиэтэннэ. Бары түгэҥҥэ сэрэтэр тэрээһин ыытыллыбыт, ол иһигэр эмсэҕэлээбит дьоҥҥо клеш энцефалитын утары иммуноглобулины туруорбуттар. Бүгүҥҥү туругунан клеш ыарыытын утары быһыыны 710 киһи ылбыт. Республикаҕа суол тутуута салҕанар, хаачыстыбалаах куттала суох суоллар диэн национальнай проект Хатас уонна киин куорат пригородыгар киири суоллары оҥорон эрэллэр. Барыта 5 километр уһуннаах асфальт ууруллуо. Санатабын, муус устар ыйга бу суолларга уу ааһар турбаларын туруорбуттара, онон халаан кэмигэр суол кээһиниитэ тахсыа суохтаах. Бу үлэни ыытарга тутар бэдэрээтчит Дьокуускайга, Хаҥаласка уонна Ньурба оройуоттарыгар барыта 2,8 миллиард солкуобайы туһанан үлэ ыытыахтаах. Маны сэргэ Тулагы бөһүөлэгин аттыгар бэриллибит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр учаастактарын таһыгар эмиэ киирии суоллары кутан саҕалаатылар. Миэстэтигэр икки аҥаар километр усталаах суол оҥоһуллуо, үлэни барытын бу сыл үһүс кварталларыгар түмүктүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан киин куорат эҥэр уопсайа биэһун биэрэстэ усталаах суол оҥоһулунна. Оттон биһиги үөрүүбүт диэн бу элбэх оҕолоох ыаллар участоктарыгар наконец-то бу суол тардыллан эрэр, бу национальнай проегынан ибээстээн 2 километр 200 метрэни бу суол оҥоолло сылдьар. Онтон үөрэбит уонна Николаева диэн уулуссабыт, центральный уулуссабытыгар 4 километр эмиэ асфальт суол оҥоолло сылдьар. Уонна бу суолтан атын многодетнайдар элбэх оҕолоох ыаллар участоктарыгар бу көрөгү курдук уот тардылла сылдьар. Оттон уонна биһи эрэнэбит, сотору газ киирдэҕинэ дьоннор оттон этэргэ дылы дьиэ туттан баралларыгар уже бар условия барыта баар буолуо диэн эрэнэбит. Сарсын Дьокуускайга бүтүн Уһук Илин регион үрдүнэн 15-тэргэ диэри саастаах уолаттарга футболга күрэх буолуоҕа. Онно барыта 10 хамаанда кыттыаҕа, олор истэригэр Саха сирин чиэһин Арктика диэн Дьокуускайдааҕы хамаанда көмүскүөҕэ. Манна даҕатан сантахха уолаттар футболга лигаларын бүтүн Россиятааҕы футбол союһа өйүүр, үбүлүүр, ол иһигэр гостиницаҕа олоруу айанын уйуналлар. Футбол тоҕус күрэҕэ Дьокуускайга буолуоҕа, уоннааҕыта тоҕус киһи көһө сылдьан буолуо. Бүгүҥҥү күҥҥэ Туймаада стадиоҥҥа эрчиллии күрэххэ туһаныллар араас ньыманы үөрэтии бара турар. Саха сирин хамаандатын бастакы оонньуута Петропавловскай Камчатскай куоракка буолар. Бу ЮФЛ командатыгар оттон быйыл Айсен Сергеевич соглашение түһэрсэн туохтаатыбыт. Дальневосточная лига тэрилиннэ. Онон сибээстээн бу футболбут хаалыныахтаах 30-го. 30-го диэн уже бу кэллэ. Онно бастакы оонньуубут Белогорскай кытта буолар. Уонна оттон этэҥҥэ кыттыахпыт диэн эрэнэбин. Оннуттан а так командалар бары күүстээхтэр. Дальнай Востокка сүрдээх күүстээхтэр. Онон оттон үс иһэ киириэхпит диэн эрэнэбин. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Бүгүн күнгүт сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһиилэннин, истиҥ сыһыаны эһиэхэ мэлдьи утары бэлэх ууна турдун. Аха, инне диэн туран дьэ эһиги сарсыардаттан WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ ол курдук биир бастакыннан Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх оскуолатын бүтэрэр балтыбытын, эдьиийбитин Саная Попованы Оскуоланы бүтэрбиккинэн эҕэрдэлиибит, ЕГЭ-ҕин ситиһиилээхтик туттаран, сөбүлүүр үөрэххэр киирэргэр, олох киэҥ аартыгар үктэнэргэр Сунтаар Хаданыттан эбээҥ Розалия Матвеевна аймахтарыҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биһиги бүгүҥҥү биэрэбит тутулугун ис хоһоонун кыратык сырдатар эрдэттэн кэпсиир буоллахха, билигин биһиги бэрт соторунан Үлэтэ суох дьону үөрэтии туһунан кэпсэтиэхпит итиэннэ ити сонуннарга истэн аастыгыт футболга эдэрдэргэ Уһук Илин уокуругун чемпионата буолар диэн ол туһунан эмиэ кэпсии кэлиэхтэрэ. Айар кинигэ кыһатыттан саҥа кинигэлэри билсиэхпит уонна студеннар бэстибээллэрин туһунан кэпсэтэбит. Дьэ ити курдук бэрт сэргэх биэриини көрөөрүн биһигинниин бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин уһуктаат даҕаны дьэ бүгүҥҥү күҥҥүтүн сөптөөхтүк былаанныыргытыгар сулустарбыт туох диэн сүбэлииллэрин билигин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, элбэҕи ситиһэр күн, үлэлээбит түмүккэр наҕараадаҕа тиксиэххин сөп. Онно-манна барыы-кэлии тоҕоостоох буолар, дьиэ кэргэниҥ иһигэр мөккүһүү тахсарыттан сэрэхтээх буол. Оҕус бэлиэлээхтэр, ылсыбыт үлэҥ санааҥ хоту табыллыбатыттан хомойума, бэйэ эрэ кыаҕар эрэнэр сатаммат, эрэнэр доҕотторгуттан сүбэлэт, былааннан. Игирэлэр, Бу тоҕоостоох күҥҥэ урут саҕалаабыт суолталаах дьыаланы түмүгэр тиэрдиэҥ, күн иккис аҥарыгар былааннамматах тугу эрэ атыылаһыаххын сөп. Рак бэлиэлээхтэр. Сулустар этэллэринэн рактарга дьылыбый өттүгэр тоҕоостоох күн. Чугас дьоҥун кытта харчы туһуттан мөккүһүү тахсыан сөп, сүһүөхтэргин харыстаа. Хахай. Күн бастакы аҥарыгар кыайыыны ситиһэр туһуттан мындыр өйгүн туһан, кимиэхэ да иэс биэримэ, ол оннугар уурунуулаах буол. Кыыс, ааспыт нэдиэлэ уустуктара кэннигэр хааллылар, аны кэлэн саҕалааһыныҥ барыта ситиһиилээх буолуо, онон хорсуннук баҕа санааҕын толорорго ылсан ис. Ыйааһын, сүрүн боппуруостары бу күн быһаара сатаама, өһөс майгыгынан иннин диэки баран истэҕин аайы эйигиннэн астыммат дьон эбиллэн иһиэхтэрин сөп. Скорпион, үлэҕэ үрдүк дуоһунаска тиксэр кыах баар эбэтэр атын хамнастаах сиргэ ыҥырыахтарын сөп. Соһуччу туох эрэ эбии дьыала үгүөрү үбү киллэриэн сөп. Охчут, тус олоххор хаһааҥҥытааҕар да бэрт табыллыыһы, кэлии-барыы араас мүччүргэнэх сырыылар кэтэһэллэр. Чубуку, Туох эрэ уларыйыыны баҕараҕын бу күн сэниэлээх, булугас-талгас буолуоххун наада, үлэҕэр үрдүк сололооҕу кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп. Күрүлгэн, күнүҥ долгутуулаах сонунтан саҕаланыан сөп, онон холкугун ыһыктыма, саҥаны билэ-көрө сатаа. Балыктар араас түгэннэргэ уган биэриэхтэрин сөп, онон болҕомтолоох буол, албын түөкэй дьонтон сэрэхтээх буол. Бүгүн Сахабыт сирин үрдүнэн Механик-Пороттон үгүс элбэх ытыктабыллаах, биллэр-көстөр, ону тэҥэ оҕус сиэн, эбээ, эһээ күн сирин көрүп буолуохтаахтар дии. Онон бука баргытыр биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Аха, уонна WhatsApp илдьит нөҥүө эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытаарыҥ уонна бүгүҥҥү күҥҥэ сарсыарда эһиги былааннаабыт сылгыт, соруккут, үлэҕит, хамнаскыт таһаарыылаах уонна ситиһиилээх, табыллыылаах эрэ буоларыгар баҕарабыт. Бу күннэргиттэн оҕолор эксээмэн туттараллар, инники суолларын этэргэ лоттон быһаарыналлар, ханна баран туттарсабыт, туох идэлээх киһи буолабыт диэн маныаха төрөппүттэр эмиэ долгуйар буолуохтаахтар, тиһэх чуорааннар. Онон бу тэрээһиннэр хитим нөҥүө да буоллар, этэргэ лоттон бырааһынньыктаан настроение баар буолла. Уонна оҕолор бу бэйэлэрэ сүрэхтэрэ сөбүлүүр, дууһалара сытар уонна инникилэригэр бу чиҥ туруктаах буолалларын туһугар бэйэлэрэ сөбүлүүр үөрэхтэригэр туттарсаларыгар, киирэллэригэр баҕарабыт. Онтон дьэ билигин Тускул билгэтэ анаарыытын билигин болҕойон истиэххэ, көрүөххэ, дьэ салгыы сайыммыт хайдах буолар? Оҕуруот аһын уонна хаһан олордобутуй? Хаһан ким эрэ тоҥоруу буолуо дииллэр, оҕустугутун пока олордуман дииллэр. Онон дьэ билигин Тарас Лукич туох диирин истиэҕин көрүөҕүн. Үүс-ас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах Үрүҥ Айыы Тойон ыйа үүммүтүнэн, саар көстөкүүн анды таҥаратынан, сайылык малааһынынан, балык ыамынан, сайыҥҥылыы куйаас күннэр турбуттарынан эҕэрдэ буоллун. Билигин ыам ыйын 29 күнүттэн бэс ыйын үс күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 70 градус, күнүһүн 22 20 градус уонна бу өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ ардахтаах буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-10, күнүһүн 23 20 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 21 22 градус. Уонна бу өрөбүл күнү эмиэ ардахтаах, онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-17, күнүһүн 26-27 градус буолуоҕа. Соҕуруулуу арха улуустар. Соҕуруулуу арха улуустарга бу күннэргэ субуота өрүлгэ 7-10 градус, түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 20 уонна 19, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22-24 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус буолуоҕа, күнүһүн 16-15, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 уонна күнүһүн 21-22 градус буолуоҕа. Аны Халыман-Дигир улуустарыгар. Халыман-Дигир улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр бу субуотаҕа өрөбүлгэ 6-8 градус, күнүһүн 18-17, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолуоҕа, күнүһүн 18 уонна 20 градус буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 0 уонна 1 градус буолуоҕа, бу субуота өрөбүлгэ күнүһүн буолар 1-4 градус сылаас буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус, күнүһүн 11-12 градус буолуоҕа. Өймөкөөн улууһугар. Өймөкөөҥҥө бу субуотаҕа үлгэ түүҥҥү өттүгэр 200 градус сылаас, күнүһүн 9-12, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градус буолар. Оттон Халыма-Индигир улуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус сылаас, күнүһүн 17-18, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус сылаас, күнүһүн 18 уонна 20 градус буолар. Дьэ билигин бу үрдээх тымныылар буоланнар сайыммыт үчүгэйдик кэлэн биэрбэккэ оҕуруо боппуруоһун элбэх киһи ыйытар. Онон дьэ оҕуруоту олордуу бу өрөбүлгэ уонна субуотаҕа өрөбүлгэ оруобуна сөп түбэһэр бу киин улуустарга Бүлүү эҥэр уонна оттон бу соҕуруулар хаал улуустарга бараларыгар ол курдук билигин ылыйан баран өссө даҕаны инники өттүгэр улахан тымныылар түүнүн да күнүһүн да уһуохтар. Онон ол быһыытынан дьэ билигин оҕуруоту олордорго саамай табыгастаах кэм буолан хортуосканы эмиэ олордуохха сөп буолар. Бу күннэргэ күҥҥэ эстиилэ суохтар, онон үчүгэй күннэр тураллар. Онон ханна баҕаран сылдьарга, кэлэргэ-барарга саамай табыгастаах кэмнэр үүннүлэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, бу ыйга айыылартан алгыс ылан сүргүтүн бөҕөргөтүн. Ийэ сирэ айылҕабытын куруут үөрэ-көтө аһата сылдьыҥ. Оччоҕо ийэ айылҕабыт биһигини көрө-истэ, арчылыы, арыаллыы сылдьыаҕа. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дьэ ити курдук тускул билгэтин иһиттибит, сэргээтибит. Онтон дьэ күндү хаһаайкалар бүгүн 11 чааска тиэргэн биэриигэ эһиги сибэккиини хайдах сөпкө олордуу, көрүү, харайыы туһунан, ону тэҥэ пекинскай хаппыыстаны хайдах олордуохха сөбүн туһунан тиэргэн биэриигэ 11 чааска хайаан даҕаны бүгүн күҥҥэ көтүппэккэ көрөөрүҥ уонна WhatsApp илдьитиҥҥэ тута ыйытыыларгытын эмиэ биэрэ ыйыта олоруоххутун сөп. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн ыам ыйын сүрбэх сыс күнүгэр республика киэҥник биллэр тапталлаах норуот ырыаһыта Виктор Иванов Сиэйи уола бүгүн төрөөбүт күнэ. Онон киниэхэ, кини дьиэ кэргэнигэр аймах билэ дьонугар биһиги истиҥ эҕэрдэбитин бу сарсыарда күөх экраныҥа тиэртиэхпит буоллун. Дьэ олус бэртээхэй ити курдук илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, үтүө тылларгытын ыыта олороору, онтон билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Дьэ, сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук биир бастакынан Дэвид Джонс диэн Америка YouTube блогера хортуоҥкаттан аатырбыт Lamborghini Aventador массыынаны үтүктэн үүт-үкчү оҥорбутун эһиги көрөҕүт. Массыына чертеһун интернеттан булан 4 нэдиэлэ түбүгүрбүт. Аукциоҥҥа сэмээр баҕар аҕыйах суумма харчыга тылаһааччы көстүөҕэ диэн санаанан атыыга таһаарбыта. Ол түмүгэр кини үлэтин 10 400 долларга Новай диэн Новай Зеландияттан атыылаһааччы көстүбүт. Биһи харчыбытыгар тэҥнээтэххэ 760 тыһыынча холкуобайга бу хортуоҥканан оҥоһуллубут массыынаны атыыласпыттар эбит. Онон эһиги дьиэҕитигэр хортуоҥкалаах буоллаххына баар УАЗигы иин оҥорон көрүҥ. Кимэр атылаһыа буоллаҕа. Кимэр баҕар аха улахан суммаҕа атыылаһыаҕа аукциоҥҥа диэн. Дьэ, Ньургуйан эн бу холобура космоска иин көтөр баҕаһынаалааххын дуу? Хоох, онно киин баҕаһына. Эйин өтө үөһэттэн били үөһэ көтөргүн ыстаргын наһаа өһө бүлүүбүн бэлиити көрбүтүм Оттон аха сулустары иин көрбүтүм. Маныаха бу отон билигин үйэбит сайдан турар күннэтэ араас бу хараабыллары космоска таһаараллар. Маныаха Virgin Galactic диэн бөдөҥ компания космическай хараабылын дьоҥноох эптэ космоска бэрибирикили көтүтэн көрдө. Көргө курдук бу космическай хараабылы сөмөлүөт халлааҥҥа көтөҕөн таһаарын көтүтэр тестовой көтүү түмүгүнэн сиртэн куйаарга 19 тыһыынча километр үөһэ көтөн тиийэн этэҥҥэ эргиллибиттэр бу дьоннор. 2022 сылга бу компания космоска туристары ыытарга былаанныыр. Бэлиэр 205 тыһыынча долларга 600 чэкэ киһи көтөөрү билиэттерин атылаһан олороллор. Эһиги көтүө тигит дуо космоһы көтөн тахтан көрөн Куйаартан дьэ атын сөпти интириэһинэй. Эти курдук тэттик хонуннарбыт нэһиэханаан кэпсээтибит. Билигин салгыы аны дьэ сэргэхтик уһукту уһуктар уһуктаргытыгар эһиэханаан хассыардааҥы. Сэрекке, сэреккелион дот. Үтүө сарданан зарядкабытын хаҕалыаххайын. Бастакы зарядка илиибитин көтөхпүтүгэр урабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Иккис зарядка илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, тобукпутун үөһэ тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Үс эрэ көрүтүн атахпытын кэҥик тутабыт уонна хири таарыйабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, Уон. Төрдүс зарядкабыт эмиэ инник дьоно туора үктэнэбит уонна иккилиитин хири таарыйабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Манан зарядкабыт түмүктэннэ. Чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн буолун. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги остуолбутугар кэлэн олордубут. Ол аата биһиэхэ бастакы ыалдьыппыт студиябытыгар киирэн олорор. Аха, дьол курдук демография национальнай бу бырайыак чэрчитинэн үлэтэ суох дьоҥҥо аналлаах бэртээхэй шүй курстар курстарга үөрэтиигэ сайаапка номнуо ыам ыйыттан хомулла турар. Ол туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Дьокуускай уокуругун нэһилиэнньэ дьарыктаах буолууга управлениетын профессиональнай үөрэхтээһин уонна профориентация үлэтин тэрийиигэ отдел салайааччыта Ньургун Алкивиадович Афанасьев бүгүн сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан дьэ уонна тута бу сайаапкалар эһиги хомуйа олороҕут. Хаһааҥҥыттан үөрэх саҕаланар, кимнээх онно үөрэнэллэрий? Баҕас. Үтүө сарсыарданан. Это бу национальный проект 2019 сыллаахтан үлэлээн эрэр. Бу национальный проект биир сүрүн хайысхата федеральный проект содействия занятости диэн буолар. Ити проекка табастыган туран биһи республика үрдүнэн 1091 киһи үөрэх миэстэ арыллыбыта. Инне биһиэхэ бастыган туран үлэтэ суох быһыытынан занятоска турар дьоннор үөрэх ааһыктарын сөп. Иккиһинэн, пенсия тахсыбыт эбэтэр тахсыахтаах дьоннор. Үсүһүнэн, үлэлээбэт сэттэ хаастарын толо илик оҕолоох ийэлэр. Уонна төрдүһүнэн, декретный отпускар барбыт, то билиҥҥи турган по ийэлэр аһахтарын сөп. Ото бу бэлиэтээн көрдөххүнэ, статистиканы ылан көрдөххүтүнэ, усана бу 2019 сылтан бу национальный проект чэрчитинэн төһө элбэх киһи кэлэн үөрэннэ, опыт ылла. Та аспыт сылга национальный проекка демография биһиэхэ төссүн тахха киһи үөрэммитэ. Быйыл оту пандемияны үһэстэн дьон үөрэнэн элбэттилэр. Оннук буллаа. Та сүрүн туохтарын эттэххэ, идэлэрин эттэххинэ биһиэхэ холобура киһи үрдүк эбэтэр орто үөрэхтээх буоллаҕына кылгас курс курс квалификацияны үрдэтэр курс ааһан сөп. Холобура, один из бухгалтерия, управление государственными муниципальными закупками, эбэтэр переподготовка, ол аата бэйэтин идэтин уларытан сөп. Холобура, управление персоналом, юриспруденция, государственное муниципальное управление. То үөрэхтэрэ үөрэхтэрэ суох буоллахтарына, үөрэхтэрэ суох буоллахтарына хаҥа рабочий идэ баһылыктарын сөп. Холобура, повар, кондитер, парикмахер, визажист, элбэхтэр. Топ-сай республика үрдүнэн сүүсүн тахса идэ бар. Идэ бар диэн. Үөрэнэллэри төһө уһун буолуоҕай? Онтойдара очный диэн дуу, заочный диэн. Билин пандемияны хэстээн үөрэхтэрэ теориялар дистанционный болар. Аха, отто практикалара очный була. Холобура ханнык идэлэн талахтарына. Рабочий декеннere теориялар практикалара бэһэт очный болар. Ол тэрилтээн аһахтарын хэп. Аха, уһуна диэн холобура курста болахтарына бииртэн иккинилэ ааһан хэп. Ото барыта дистанционно улай. Аха, ото переподготовка боланы, либо подготовка или рабочий или олорбохторуна кеннere иккиттен түөтө гылы болан хэп. Саһанан кача хох. Хох. Холобура пенсионердер эбэтэр били пенсия тахсайны дьоннор кинилэр үлэлиир, үлэлээх буолахтарына холобура ааһахтарын хэп. От ити бэлиэтэн көрдөх холобура аҕа маастаах дьон төһө үөрэнэрий, төһө опыт кэлэрий? Ото холобура биһиэхэ токорутунан ассыга биһи сүсүн дахха киһини үөрүппүт. Аха, то пенсионердер даана баартылар үксүн то аха хаастаахтар интервьюллер. Олус хаам интервьюллер диэн холобура охранник үлэтэ, оператор котельный идилер ордук интервьюллер. Ити сайаапкалар хаһааҥҥы диэри хомуйаҕытый уонна үөрэх хаһааҥҥы таһаҕаланар? Үөрэх хайаапкаларын билиҥҥиттэн уже ыам ыйтан ыла турабыт. Отто туохтара заявканы биһиги күһүҥҥү ыла хомуйабыт. Холобура туох була хайаапка күһүн хомуйам онно били үөрэнэхтэн атабыся. Ол иһин күһүҥҥү ыла диэн. Биһи бу сайты көрөштө бите көрдө турабыт, баһаста бу туһунан аҕыйах тылы. Аха. Заявканы ытыахтарын баҕалаахтар сайт портал работы в России диэн бар биһиэхэ. Инити как раз көстөр пройти обучение в рамках федерального содействия занятости. Ини батаатахтарына аллараа инне записаться на обучение диэн көстөр. Ону баттаанта через госуслуги киирдэхтэринэ заявканы тахтарына Отон простой заявканы ытыллар. Ону тахтарына то 15 күн иһэр оператор обработкалаан эппитин берер. Ол документтерин аны анкета толорун ытыллар. Ото бу үөрэхпит төлөбүрдээх ту төлөбүр оһо. Аха, бу үөрэх босхо. Босхо, босхо үөрэх. Аха. Республикатын икки региональный оператор бар. Үөрэх оператордара СУФУ булар, уонна Центр опережающей профессиональной подготовки. Оттон туох диэн, холобура сайтынан этэргэлы киһи бардаах тир бадах боллаа бар түрүппүнэ харды тутарды киһи бары болуо да. Оны төһө удургун ити сайт. Нэһилиэнньэ төһө удургунан оҥордут. Ата сайт ынырык простой. Аха. Холобура киирдэххэ араас ону көстөр. Ана эбэтэр ыарахатар буохтарына биһиэхэ WhatsApp нөмер көрүөхтэрэ хэп. Аха куорат нөмеригэр биһиэхэ WhatsApp-ка дьыл кенер 962 735 33. Мана биир ыйытык кэлбит уну ыйтан биһэм түмүккэ үрдүк үөрэҕи бүтэрбит киһи үлэтин уларытыан сөп да диэбиттэр. Аха, уларытан хөп болла. Холобура бээтин идэтигэр үлэ булбатах булаана эбитер то холобура иелер балар дүр бөлләләхтер квалификацияны туктабахтар. Оны эбитер например турук хойбулахтар, урук хастыртан холобура. Таңас тигеллер, парикмахер буохтан баалар, кинилер ото илерин уларытахтар хөп болла. Придёт. Онтон билин ки барта Инстаграмга олорор. Инстаграмга хердәхат ту. Да, Инстаграмга беха пар би бар да. Ким дени болу хабы? Моя работа ЕКТ ден. Сөп өйдөдүм. Нүргүл кэлэбит яга мактанабыт. Бүгүн тухалаах ихтэрини кэлэн биһи көрөөчүлэр бүтүгэр саха сир олохтоохторугар иһитинэр биккер. Эйгини хереден кэлигилэргэр хитиһилээх үлэ билим баҕарабыт. Махтал бол. Махтанабыт. Көрөөччүлэрбит 2009 сыллаахтан Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэ агрошкола статуһун сүгэн күн бүгүҥҥэ диэри ситиһиилээхтик үлэлии хамсыы дьаллар сыллата хаппыыста, хортуоска итиэннэ оҕуруот аһын араас көрүҥүн барытын олордоллор. Кэлэр сюжекка көрүөххэ. Хаптаҕай орто оскуолата агрооскуола аатын сүгүөҕүттэн оҕуруот аһын сыллата өлгөмнүк олордоллор. Бу уопсайа 2 гаа сиргэр ыһыллар хаппыыстар рассадата үүнэн тураллар. Аны халлаан туран биэрэн сылыйдар бэс ыйын 15-тэринэн рассадалары таһааран бааһынаҕа олордуу үлэтэ ыытыллыа. Хоттуопуйга Кондаков диэн сиргэ ыһабыт, биир гаалаах сирдээхпит. Оскуолабытын оҕуруот аһынан хааччыйабыт толору. Моркуоп, сүбүөкүлэ, хаппыыста, хортуоппуй, ону таһынан оскуола үп киллэрэммит атыылыыбыт хаппыыстабытын. Сыллата производственнай былаан оҥоһуллар. Уонна отчуоттанар барыта. Ол маастарда бэйэлэрэ оҥороллор. Уонна оттон ол былаанынан, производственнай былаанынан оскуола үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ, ото урукку кэмҥэ бу былырыыҥҥаттан ити арыйча туохтаатыбыт тахсаннар бары сүбэ субботник быһыытынан оҕолор агрономия уруогар, трактороведение уруогар үлэлээннэр ол үүнүүлэр барыта ылыллан кэллэхтэрэ дии. Оҕолору үлэҕэ үөрэтээһин диэн саамай улахан сыалбыт сорукпут дии. Ахсыс сылын агрооскуолаҕа маастарынан үлэлиир Антонина Жиркова бэйэтин дьиэтин таһыгар кыһыҥҥы тэпилииссэтин 2012 сыллаахтан туттан сыллата оҕуруот олордор. Манна оскуола оҕурсулара эмиэ кыстыыллар. Теплииссэтин сирэ гааһынан ититиллэр буолан сылы эргиччи үлэлэтэр. Олунньу саҕаланыыта рассада олордуутун үлэтин ыытар. Антонина Семеновна алтыс сылын виноград үүннэриитинэн дьарыктанар. Күн бүгүн түөрт араас суол виноград олордор. Виноград дьинтон дьиҥи соҕурууҥу үүнээйи буолар биону биһи бу теплииссэһигэр үүннэрэбит кини манна кыстыыр. Бу теплица буолан били кыһыҥҥы газовай отоплениелаах буолан сирэ томмот. Манна маннык же бэйэтэ кыстыыр. Күһүн утутаҕын бартын кырыйаҕын хайыгын. Онтон бэйэтэ өһөп буолла даҕаны уже уһуктан үүнэн киирэн бар. Ото бу манна бэйэтин угугар олох хайаабыт туох да тугу хоох үүммүт адьака минньигэс. Уже маннык били туох киһи айаҕар киирдэ даҕаны бэйэтэ уллук хаалар диэх курдук. Көрүүтэ-истиитэ хайдах? Көрүүтэ-истиитэ удобрение кутабын, оттон иһин биэр үүнээйини көрөр курдук көрөҕүн, бу хоннохторун иин кырыйаҕын. Манна хоннохторун удобряйдыгын, ону хоноҕун. Аан бастакы ас кутарыгар буллаҕына мээнэ ууну куппаккын, аһа бу туох саҕа, горуох саҕа буолла даҕаны төһө баҕарар ууну кутуоххун сөп. Уонна аһа ситэн хитере бу чугаһаата диэти. Аһа була үс ыйынан ситэр, кинини чугаһаата бу уже мин аһан ылабын диэтэхпинэ була уутун тохтотобун. То диэтэхпинэ наһаа саахардаах буолар, элбэх баайы ууну куттаххына. Оҕуруотчуттар бэлиэтииллэринэн быйылгы дьыл тымныы буолан сир оҕуруот аһа үүнүүтэ олордуута хойутаата дэһэллэр. Үүнээйи дьылын эмиэ батыһар эбит диэн бэлиэтииллэр. Саҥа күҥҥэ анаан Мэҥэ Хаҥаластан Гульнара Аммосова, Вячеслав Санников. Амара Халейкей бэҕэтин ахтылҕан ыар санаа кууспатын алаһа чигэс эһэ дьиэҕэтин аламай маҥан күн бүгүн астырдыһырдаттын. Оннук күндү көрөөччүлэрбит ыалдьытымсаах саха мааны ыалыгар күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ үтүө сырданан диибит куруутун даҕаны үөрүү-көтүү аргыстаах сылдьыҥ бэйэ-бэйэ харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха чөл туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ ахсыс күнэ, санатан этэр эбит буоллахха бүгүн пограничник күнэ, сварщик күнэ, онон бу идэлэргэ сыһыаннаах тустаах дьоно эһигини букка баргытын биһиги биһирэмнээн туран эҕэрдэлиибит. Сырдык санаанан эрэ салайтара сылдьыҥ, күҥҥүт өссө төгүл ситиһиилээх, таһаарыылаах буолуҥ билигин ассыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Саха сир информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболорум. Саха сирэ уонна Узбекистан Республиката оҕуруот аһын быһалыы уонна системалаахтык аҕалыыга бииргэ былааннаан үлэлэһиэхтэрэ диэн Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Ташкент куоракка республика правительствотын председателэ Андрей Тарасенко Узбекистан Республикатын Российскай Федерация посолун Олег Мальгиннын көрүстэ. Көрсүүгэ чэпчэки промышленность, тыа хаһаайыстыбатын, үөрэх, наука, эргиэн сыһыаннаһыыларын, спорт боппуруостарыгар бииргэ үлэлэһээһини туһунан кэпсэтилиннэ. Олор истэригэр оҕуруот аһын быһалыы уонна систиэмэлээхтик аҕалыы туһунан эмиэ баар. Манна сөбүлэһии түһэрсэргэ быһаарыы ылылынна. Саха сирин делегацията маны таһынан Ташкентскай область Ян Гиульскай оройуонун тэрилтэтигэр сылдьан оҥорон таһаарыы уонна аҕалыы кыахтарын кытары билистэ. Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар ковид ыарыытын утары маассабай быһыыны оҥоруу күргүөмнээхтик барар. 356 киһи нэһилиэнньэлээх Бөкө бөһүөлэгэр фельдшерскай-акушерскай пууҥҥа биэлсэр Иван Пивоваров ыарыыны утары быһыыны оҥорууга көрдөрүүтэ үчүгэй. Манна ааспыт сылтан ыла ковидка уопсай хүрбээтте киһи сутуллубут, онуоха 11 сылын биэлсэрдиир Иван Пивоваров дьону-сэргэни ыарыыттан харыстыыр, сэрэтэр үлэни кэмигэр ыыппыт. Медик этэринэн, кэлин коронавируска үксэ эдэр дьон сыстара бэлиэтэнэр. Нэһилиэнньэ эминэн-томунан толору хааччыллан, сөптөөхтүк дьаһанан ыарыыны судургутук аһарар. Ону таһынан Бөкө фельдшерскай-акушерскай пуунугар маассабай быһыы хампаанньата көхтөөхтүк барар, биэлсэр бастаан да кэлбит дьон доруобуйатын көрөн баран прививканы туруорар. Дьоҥҥо эһэргээтиэмиттэр бу вакцинаттан куттаныман, хайаатар даҕаны ыла сатаан, тоҕо диэтэр бу төһөнөн элбэх киһи биир кэмҥэ биһи бары вакцина ылабыт даҕаны оччонон элбэх коллективнай иммунитет үөскүүр, онон бу ыарыы тарханара бытаарар. Онон хайаатар даҕаны бу вакцинаҕа бэйэҕит добровольно бараҥҥыт санааҕытын ууран тураҥҥыт, дьоҥҥутун харыстаан тураҥҥыт, оҕолоргутун харыстаан тураҥҥыт ыларгытын баҕарабын. Россия үрдүнэн төрдүн тыһыынчаттан тахса библиотека үлэлиир. Ол иһигэр Национальнай библиотека баай историялааҕынан уонна улахан фондалааҕынан биллэр. Манна 1 мөлүйүөн 600-тэн тахса кинигэ уонна даатын бэчээт таһаарыта баар. Итинтэн 55 тыһыынчатын электроннай көрүҥҥэ көһөрбүттэрэ. Сайдыы саҥа суолун кытта үктэһэн Национальнай библиотека араас өрүттээх үлэни ыытар. Ол иһин былырыын Саха сирэ бүтүн дойдуга саамай элбэхтик ааҕар регионунан буолбута. Дьон элбэх туһалааҕы умсугуйан ааҕарын туһугар республикаҕа бары ааҕабыт диэн бырайыак олоххо киирэр. Бу хамсааһыны Национальнай библиотека сүрүннүүр. Наукаҕа сыһыаннааҕы этэр буоллахха, диссертация авторефераттарын ааҕаллар, саха тылын улахан баһаарылаах тылдьытын ааҕаллар. Ол курдук тылдьыты ыйга 500-600 киһи туһанар эбит. Ол сайынан пандемия кэмигэр былырыын саамай элбэхтэ кинигэни ааҕыы бэлиэтэммитэ. Ол курдук 2 миллионтан тахса 2 миллионтан тахсата аахпыттара диэн суоттаан көрбүппүт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги сонуннарга истэн аасып буолуохтааххыт. Бу өрөбүллэргэ, дьэ бу Дьокуускайга аан бастаан футболга эдэрдэргэ Уһук Илин уокуругун чемпионата буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии бүгүн ылдьыттардаахпыт. Ол курдук дьэ Арктика футбол клубун сүрүн тренера Прокопий Владимирович Федоров уонна бу уолаттар биһиэхэ Сергей уонна Арсен ыалдьытты кэллилэр. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Дьэ бастыгытын ыытылар тура Дьокуускайга. Дьэ бу улахан механабырты чемпионат болура болу, онон Прокопий баһалса биһиэхэ бэлэмнэнии хайдаҕый, бу сүүмэрдэммит хамаандаҕа туһунан, уонна туба Арктика клубку туһунан көрөстөбүтэр билиһиннэрэрин буоллар баһалста. Сибиде үтүө сарданнан бу маннык күрэхтэһии бастыгытын хака хэригэр буолаары турар. Ынырык улахан грандиозный күрэхтэһии 10 команда кыттар. Уонна түт ыйы хупту биһиги онньуохтаахпыт. Биһи биһи диэбитигэр онньуут, уонна гостях онньуубут. Тоҕус онньуу диэбитигэр 9 хас биирдии куорат кыттааччыларын куораттарыгар. Оччотугар бу Уһук Илинтэн 10 команда бар. Бат улата 9 оонньууну Икки круг. Икки круг Икки эргиирдээх болар. Икки эргиирдээх болар. Вот, биһи бу командабытыгар буллаҕына хүбэ бес футболистардаахпыт. Онтон биһи футбольный школаттан Дьокуускайдааҥы 16 оҕо бар. Уонна икки оҕо Дюша 4, икки оҕо Динамоттан, уонна икки оҕо Мэҥэ Хаҥаластан, уонна биир Томмоттон. Онон биһи буллаҕына Хаха сирин сборная хомуйаммыт, олох күүстээх бэлэмнэнии аастыбыт. Январтан быһа дьарыктанан, бэлэмнэнэн маннык күрэхтэһиини биһи буллаҕына ынырык өр кэтэстибит. Онон Аҕа битэрин чиэһин көмүскээрибит бэлэммит. Ханнык дойдуттан дьэкиннээх ханнык командалар кэлээр сылдьаллар? Бастаан буллаҕына бастыгы ньуубут би Белогор, Белогорец. Олору кытта онньуохтаахпыт. Онтон буллаҕына Камчаткаҕа иккис өнньуубут. Онтон Уонна то биһи ханна командалар балар диэтэххинэ Сахалин бар, Хабаровскай, Находка, Уссурийск. Онда еще ханныктар баллар этэй? Кысшор бар. Владивосток. Владивосток, он Комсомольск на Амуре. Вот Уһук Илин округтары бары кирер буолла. Дальний Восток округтары бары киреллер. Онно ол хас биирдиһирге бартыгар Дальний Восток бартын кэриэхтээх. Өп өйдөөтөбүт. Аны уолаттарга тыл биэриэххэ Арсен. Арсентан хаҕалыахха бу футболунан хаһааҥҥыттан үлүһүйэҕин? Оскуолаттан саҕалаан аҕыс сыл уже дьарыктанабын футболунан. Хайдаҕый доруобуйа төһө үчүгэй? Доруобуйам үчүгэй. Хас класстан дьарыктанаҕын? Бастакы класстан уже дьарыктанабын. Аҕыс сыл уже буолла. Очоҕуна баһалаатаҕын дии. Үчүгэйдик. Ото профессиональный футболист буолар баҕа аналааххын дуо? Бар, бар буолла, нар бар, барыларга бар. Холобура эн барытааргын дуу, инники иһдьээччигин дии. Сөп. Кыыл хоругу чоо бурутаҕа булла ийэ. Жараны Сергейга тылы биэрэбит. Сергей төһөр ааттаны дьарыктаммытын? Мен эмиэ Арсен курдук бастакы классын жуун футболун. Ну, эмиэ ахсыс сылым буолла сылдьарым. Бэлэмниини хайдаҕый? Төһө бэлэмҥитий? Ол били утар бастакы кисиэхтээх Белогорец диэдигит да? Белогорец. Кинилэртэн эмбир үөрэппиккит, этэргэ маннык олороҥҥо тырыппыккыт им буолла. Биһи бу Белогорецтар кытта бастыгытын көссүбүт, биһи бу Дальний Востокка хаста түөттэ кытта бара сылдьыбыппыт, ол тухары пока что Белогорецтары кытта көссүһэ иликпит. Ол иһин бастыгытын биһи билбэппит хайдахтарын, онон дьэ билин ырытыы кэпсэтии бар дьыттан. Примерно то көрбүппүт интернетке буламмыт хайдах онньууларын көрө сатаабыппыт, но биир онньуу поляҕа көрөр или экрандан көрөр олоҕор биир атын. Ото уолаттар хин төһө үөрүйэхтээхтэр эбит оҕолор атын командалар кытар киирсигэйин холобура атын сиргэйин бараҥа тиин кытта сылдьыбыт кытты. Тубу хыл айы, хайын айы Дальний Востокка баран күрэхтэһиини көтүппэххэ кытта хатыыбыт. Только манны курдук түөт ыйы хупту, хайыны хупту күрэхтэһи бастыкытын буолан эрэ, ол иннинэ буоллаҕына биир неделя баран биэс өнньү онньуубут, уонна төттөрү кэлэбит. Онон биир биэс өнньү подряд өнньүргэ олох ыарахан. Бу харыстары биэри турар биһи көрөөччүлэрбитигэр. Бу кимнээх кытталлар эгин көстөр эбит. 15 Ю-15 нетята юниордар була 15 те. 15 да. Ото бу улуустан эмиэ бааллар диэтигитти, холобура ити командаҕытыгар ону кинилэр хайдах дьарыктаналлары олох манна көһөн кэлэннэр үөрэхтэрин Сүүмэрдээһин чааһа хайдах барар? То бу специально республика сборной отборочный ааспыта мартка. Онно кэлэн онньообуттара, онно күрэхтиһиҥ буолбута, онно ол отборочныйга көрөммүт хамый талааннаах хамый үчүгэй уолаттары көрөммүт ыҥыраммыт хамаандаҕа сборга уонна бу Уссурийскайга бара сылдьыбыппыт. Хаһан бара сылдьыбыт этэй? Уссурийскайга аспыт. Апрель, апрельга. Апрельга баран күрэхтэһэн кэлбиппит. Ото дьэ бу быйылгы күрэххэ осанын көрөчүтэ ух буолар. Дьэ кимнээх хайдах көрөрлөрүй осан дьон То прямой трансляция ютубка буолуохтаах. Оны көрдөһүм этэ кэлэн көрөннөр поддержкалаатыннар. Онтон хин биир иһигэр надеюсь эрэнэбин көҥүллүүндэрини болельщиктар. Дети полина барытын маннык эбэтэр оҕолорго диэн кыратык поле кыччыыр да эбэтэр О, билигин 13 саастарыттан уже на стандартной поляҕа на все поле 11 на 11 ойнуулар. Билигин уже онон ньаутыры иккис сыллара буолан эрэр. Тоҕо мүйтэ? Ох, тоҕо бириэмэтэ кыччатыллар. 35 минут ойнуулар. Эй, отон быыһыгар тохтобуллаах да? Обязательный 15 минуте. Ол иһин этэргэл оҕолор тоҕу мүйтэн уһайте били профессиональный футболисттар курдук онтон манна сүүрүөхэ диэтэ хайыкалаах буолу диэн мин тииттим. Хэп онон дьэ Этиһилэр кыйына баҕарабыт, ону туолаттартан этэргэл били футболисттар интерестэри диэбит курдук. Ордук ханнык футболиһы кэтээн көрөҕүт билигин? Мен кыра саспыттан Роналдоны эрэ көрөм. Роналду били бразилец да португалец? Португалец Криштиану Роналду. Роналду де. Роналду. Ага, сөп. Онтон? Мен сөбүлүүрүм Месси ойнотон. Этэргэл иккиэн били Роналду Месси да? Оттон бары билге Лига чемпионов же финалы булары турар. Оны меттен эһиги күтер булатаах. Күтүбүт. Дьэ ким кыйы диэхэнигит? Билим. Тун иккен тэҥнэр. Сити дуу? Мен эрэдэхпинэ Сити буолар. Мен Сити кыйдьан. Сити. Пеп Гвардиола. Челси бодох. Челси даҕаны Томас Тухел тоже просто эпте Челсини киирэн, но биир Пеп Гвардиола кыйдьан. Махтанабы дьэ билиһиэт биһи футбол туһунан кэпсэтээппит. Күнү быһалырахпыт манна. Онон этэргэ олоттон бу эппиэтинэстээх улахан турнир этэҥҥэ хаҕаланнын, этэргэ кыйылар элбэх буолуннар, онуттан бу уонаҕыс көрсүһүү, күн көрсүү кэнниттэн эһиги кэлэр эргиргэ эмиэ аһаргытыгар баҕарабыт. Онно уолаттарга олох маладьыастар, үчүгэй саҕалааһыннар уонна ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна дьэ манна хотор кэминэн мэтээллээх, дьэ үөрэн көтөн кыайыы хоту үктэллээх кэлэргитин баҕарабыт. Аха, сөп. Махтал, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи салгы баран иһэбит биэрэбит тэтимин ыһыктыбаппыт. Тааттатааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл 2017 сылтан тэриллэн үлэлиир. Сэбиэдиссэй Маргарита Арисовна Попова кыһамньытынан, сүүрүүтүнэн-көтүүтүнэн музей фондата хаҥыы турар. Манна Таатта Ытык Күөл устуоруйатын туһунан кэпсиир, көрдөрөр, сэҥээрдэр үгүс баар. Маргарита Арисовна республика 100 сылын көрсө саҥа теманы үөрэтэ чинчийэ быыстапка оҥорорго бэлэмнии сылдьар. Бу туһунан билигин эһиэхэ анаан кэлэр сюжетка билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт. Мал барыта наһаа уһун үйэлээх буолбатах буолла. Уонна киһи эмиэ бэйэтэ үйэ тухары барбат. Кини бэйэтин туһунан кэннигэр тугу эрэ хаалларыахтаах, холобура дьоҥҥо өйдөбүллээх буолуохтаах. Ону бу музей диэн түмэл именно оннукка ананна буолла дии. Ону мин бастаан үлэлиибэр манна Иван Тобунаанап наһаа аттыбар сылдьан наһаа элбэҕи аҕалан биэрбитэ. Самовар диэн, чемодан диэн, дьонно коллекционердарын мунньан аҕалан кини миэхэ манна коллекционердар мал бөҕөнү бэлэхтээбиттэрэ. Аха, онон оттон барыларыгар махтанабын. Оннуттан билигин Сиэрэй маасса диэн ааттыыр киһибит саамай улахан фондабытын дьэ кини оҥорбута музейга. 250 кинигэни биэрбитэ, уонна биэс улахан быыстапканы биэрбитэ, уоннаттан түөс сүүсчэкэ курдук дьэ хаартыска копиялары биэрбитэ. Хэп иннинэн ол суорун омоллоон тематыгар наһаа улахан биһи улахан багааһы бэлэхтээбитэ. Иннинэн олох просто барыларыгар муҥура суох махтанабын. Аха, бу биһи музейбыт кинилэр бу Ытык Күөлгэ музей баар буолан маллара-халлара кэлэн манна үйэтийэн кэмиттэ кэмигэр тахханнар холобура дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөллөр буллаа дии. Аха, оннуттан мин музейга кэлбитим диэн Мин олох Людмила Николаевнаҕа махтанабын, Григорьеваҕа оччотооҕу учууталбар. Кини аан бастаан миэхэ музейга харахпар уотаспыта битэ буолуо диэбит курдук. Кини оттон соһо сылдьан, муннубутта сиэтэ сылдьан, кыра кылаастан сырыттахпына кини бэйэтигэр чугаһатан, онто чугаһаабытым. Уонна оттон бу сааһыран бараммын кэлэн хааллаҕым дии. Олох 30 сылы быһа атын эйгэҕэ үлэлээн, аха, ол иннинэ 10 сылы быһа эмиэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээн, онтон 30 сылы быһа социальнай эйгэҕэ үлэлээн бараммын бүтэһигэр кэлэн музейга кэлэн хааллым. Онно кэлбиппин олох кэмсиммэппин, төһөнөн билэбин, төһөнөн хаҥыыр, мин билиим, мин багааһым хаҥаан иһэр буолла дии, төһөнөн ааҕабын, төһөнөн билэбин, хас биирдии экспонат кэлбитин барытын үөрэтэҕин, кини историятын билэҕин, интэриэһинэй тардар олох. Кымаахтаан баран ыыппат, маны билиэхтээххин диэн темаҕа. Ойуунускай кэннигэр кэтэх дьоннордоох буолла дии тирэнэр. Ол кимнээххэ тирэнэн таххыбытай диэмин хоруйан Чэ, Кулаковскай эйгэтэ диэбит курдук барбат да, ол иһин була бу Ойуунускай бэйэтин тулатыгар кимнээҕинэн тирэнэн таххыбытай диэммин. Хоҥун хайда эрэ атын оҥоруохпун наада эбит диэмин оннук оҥордум холобура. Онно аан бастакынан историческай хаартыска бу турар. Манна Роман Кулаковскай турар. Бу наркомҥа үлэлээбитэ, куттала суох буолуу комитет председателинэн үлэлээбитэ. Бу Эльпитивор Жерготов турар. Эмиэ хөп олох просто бэйэтин кытта тэҥҥэ сылдьыбыта гражданскай сэрииһэҕинэ бандьыттар муҥнаан өлөрбүттэрэ. Алексей Кулаковскай турар. Хөп Алампа турар. Хөп Була ким Михаил Сипсев Слепцов турар. Көр бу дьоннор бу сомоҕолоспуттарын Ойуунускай тэбис тэҥҥэ Сэбиэскэй былаас кытаххарыгар 22 сыллаахха сийиэскэ телеграммалаан бу дьоннору ыытын диэн манна Таатта улууһугар хорук ыытар. Хөп 22 сыллаахха Өксөкүлээҕи, Алампаны, Байаарабы уонна биэс киһини ыҥырар чэһэп ол Роман Кулаковскай хэп уонна барыларын сорудахтаан баран бу Сэбиэскэй былааска били гражданскай сэрии буолбутугар хаан тохтуутун тохтотоору бу дьоннорго сорудах биэрэн баран направлениеларын ыыталаан кэбиһэр онно биһи Өксөкүлээхпит Өймөкөөҥҥө тиийэр бэрэстэбиитэл быһыытынан ол иһин Өймөкөөҥҥө тиийэр эптиэ Онно тиийэн баран таарыччы ол иһин биир кыдьыктаах киһи кыдьыгы баппат була фольклорун эккирэтэр. Алампа булла манан кэлэн барар, Чурапчынан уонна Тааттанан кэлэн барар. Хэп, Байаарап буоллаҕына эмиэ үс биэс улууска сылдьар. Итинник барыларын курдук биэс направлениенэн ыытар хаан тохтуута суох гражданскай сэриини тохтотуохтаахпыт диэн дьоннор кытта кэпсэтии боппуруоһа. Миротворцы, хэп, ол иһин буллаана бу туох харты бу быыстапка холобура эмиэ наһаа дириҥ суолталаах холобура киһи туохха тирэҕириэн сөбүй уонна Бат бэйэтин эрэллээх, бэйэн дьонугар эрэнэр буллаан дии. Уонна бу дьоннорбут бары республиканы бастакынан халайбыт дьоннор. Холобура, Байаараппыт доруобуйа харыстабыла, социальнай эйгэ уонна үөрэх министрэ билиҥҥитинэн үс улахан министерствоны дьолор. Киммит буллаҕына, Кулаковскайбыт булла холобура билигин МВД начальникын курдук, Саха иһирин киэнин курдук. Алампан булла букатын олох театр, киинэ, драма барыта бар, аны кинигэ бэчээттээһинэ, тойо бүтүннүүтэ киниэнэ бар. Аха. Уонна оттон хаамай туоҕа преемственность диэбит курдук биһи дьоннорбут били холобура бары Москваҕа сылдьаннар Өксөкүлээх өлөрүгэр аттыгар Алампа баар. Хэп Алампа кини Өксөкүлээх киниэхэ кэриэһин этэр. Алампа кэлин өлүүтүгэр аттыгар Ойуунскай баар. Оҕордук бурдук бары бэйэ-бэйэлэрин солбуйсан, оттон Ойуунскайбыт эриирдээх өлөрүн саҕана аттыгар ким да суох буоллаа дии. Ол иһин холобура бу бары олох ынырык ыкса улахан сибээстээхтэр уонна биһи республикабыт республика буоларыгар бэйэлэрин тыыннарын толук уураннар оҥорбут дьоннор республиканы диэммин олох ол иһин бу өссө манна сорох дьоннорум суохтар олору ситэриэхтээхпин столетиеҕа диэри уонна барыларын биир халыыптаах бурдук эмиэ быыстапка оҥоруохтаахпыт. Маргарита Борисовнаҕа биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук өрөспүүбүлүкэ сүүс сылын көрсө кини быыстапка бэлэмнии сылдьар. Онон барыта табылларыгар биһиги эмиэ баҕарабыт. Көрөөччүлэрбит биһиэхэ сонуннарын үллэстэллэр, үтүө сонуннарын ол курдук үтүө сарсыарданан дииллэр Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин дьонун, сэргэтин сайыҥҥы күннэринэн эҕэрдэлиибит. Нэһилиэкпит көхтөөх дьоно-сэргэтэ тахсан субботник оҥорон, астына, дуоһуйа ыраастаан бүтэрбиккитинэн дииллэр уонна хаартыскаларын биһиги билигин экраҥҥа көрдөрөбүт. Бу курдук Кэбээйи Сииттэ нэһилиэгин олохтоохторо түмсэннэр үчүгэй баайтык бу субботниктыы үлэлии хамсыы сылдьаллар эбит уонуттан үлэлээн этэҥҥэ бүтэрбиттэр. Ону бу курдук эһиги эмиэ холобур оҥостоҥҥут үлэлии хамсыы нэһилиэккитин дьиэҕитин уоккутун ыраастаныҥ. Оннук Дьэ бу күннэргэ күн-дьыл туран, үгүс дьон тиэргэнин, тиэргэн таһын итин эти ыраас кытыл аахсыйаҕа кыттаннар ити Өлүөнэ өрүс кытыытын игин ыраастыыллар эбит. Онон дьэ бэйэбитин этэргэ олоттон бэйэбиттэн барыта тулуктаах, онон бэйэбитин этэргэ дылы ыраастыы көрүс таһалдьыаххайын. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн оту бэҕэһээ тустуу хэҥэрээччилэрэ үөрдүгүт, көттүгүт буолуо, отаха хайра барыта үөрдэҕэ дии. Ол быһыгар миними үөрдүм. Бүгүн бу дойду кердонлар ыытыллар Гран-при Иван Иригин Красноярскайга буола турар. Манна биһиги өрөспүүбүлүкэбититтэн үс бөҕөс финалга таҕыста. Финаллар бүгүн биһи бириэмэбитинэн бу Николай Бестинов Инстаграмҥа хуруйарынан 2-15 сааһыта көстүөхтэрэ. Маны оттон Ютубка, итиэн оттон Инстаграмҥа эмиэ быһа эфирдэринэн көрдөрөлөр. Ол курдук Арыйаан Түүтүрүн, Виктор Рассадин уонна кыргыттарга Севиль Назарова бүгүн бастыыр иһин күөн көрсүөхтэр. Онон кинилэргэ кытаатыҥ диибит. Ситиһиилэри баҕарабыт диибит уоннатын үтүө хонун кэлэ турдун. Нөмүгү олохтооҕун Сунтаартан төрүттээх Сергеев Спартак Григорьевиһы бүгүн төрөөбүт күннэн эҕэрдэбитин ыытабыт дииллэр, санаабытын сатанан истин дьиэ кэргэҥэр уонна бэйэҕэр чөл туругу, сатаныыны элбэх үтүө түгэннэри, тапталы, дьолу баҕарабыт диэн уруулара илдьиттэрин эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндү көрөөччүлэрбит бэйэтинсэ күн эһиэхэ биһиги астыырда бичий айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин билиһиннэрэбит көрдөрөбүт. Бүгүн биһиэхэ эмиэ ыалдьыппыт кэлэн киирэн олорор. Онон киниэхэ билигин остуолга аһабыт уонна айар кинигэ кыһата туох ханнык саҥа кинигэлэри билиһиннэрэр ол туһунан биһиэхэ Пиар-менеджер Нюргиана Павлова студияҕа кэлэн дьэ кинигэлэрдээх үтүө хонна биһини кэтэһэн олорор Нюргиана түһэ сырданан дьэ саҥа кинигэлэр, аахсыйалар тустарынан көрөөччүлэрбитигэр баһаалыста кэпсээ. Травларым. Кинигэ айар каата каатыттан саҥа кинигэлэри көрдөр аҕалым. Бастакы кинигэм Сэмэн Тумат народнай суруйааччы Дьикти түбэлтэлэр диэн кинигэтэ. Бу манна Бу хаҥа таххыбыт кинигэ Ити ити саҥа таххыбыт кинигэ. Сэмэн Тумат кинигэ. Иннэ дьиҥнээх түбэлтэлэри кэпсиир иннэ. Дьиҥнээх олохтон дьикти түбэлтэлэр. Мотун төһө элбэх тиражтаах таҕыста элбэх? Ити элбэх тира 2 тыһыынча курдук тиражтаах таҕыста. Филиалларга бардыгар атыыга таҕыста. Сөп, алга барыахха. Өссө ханнык кинигэлэр бааллар ити? Барыстыгын. Бу Галина Нельбисова эмиэ саҥа кинигэтэ. Бу буллаҕына эмиэ туох Эргиһиэмэ дуу хаар үҥкүүтүгэр диэн бу уураһа турар хартыынкаларым Мин эдьиийим кэргэнин Галина Нельбисова Сунтаар Элгээйи диэн дэриэбинэтэ сылдьар. Кини буллаҕына олоҕун тухары журналиһынан үлэлээбит. Элбэх дьону кытта билсибит, көрсүбүт буолан инник дьоннор туохтарын, олохторун үчүгэй баайдык ырытан иннэ кинигэ суруйталыыр. Бу кинигэҕэ туох туох туһунан любовный треугольник диэххэ да туһунан Ити кинигэҕэ икки эдьиийдии балтылар тустарынан биир киһини таптаабыттар. Ону Ол туһунан ааҕарга интэриэһинэй баҕар. Ааҕыаххытын билиэххитин Дьиҥинэн басыгыт кинигэм туһунан өссө биирдэ өссө биирдэ кэпсиэм. Бу иннэ дьикти түбэлтэлэр саха хотугу Саха сирин хотугу улууһугар буолбут түбэлтэлэри кэпсиир суруйааччы. Иннэ улаана биир туохха кэпсээҥҥэ саха туох буолбута дии Чурапчы көһүүтэ. Онно буллаҕына 5 тыһыынча киһи барбыт эбит. Ол 5 тыһыынчаттан 2 тыһыынчата өлбүт. Онно олорон эрэн оҕо түһээн көрөр. Түһээтэҕинэ иччитэххэн кэлэр. Онно кинини кытта ити талах оонньуурунан оонньуур. Ити главный обложкатыгар иннэ талах оонньуурдаах туох күлүк көстөр дии. Онон ньуураны өлбөх баа бириэмэ атаараллар бэйэ-бэйэлэрин кытта. Аны наһаа дьиктиргиир, ону оказывается ол тыга дьиннээх түбэлтэ эбит, онно оннук оҕо олоро сылдьыбыт эбит, онно олоҕону көмөллөрүгэр ити онньуурдарын укпуттар эбит тылыгар. Сөп. Онна иннэ булчут Бу кинигэр киирэ. Бу кинигэ буота. Оҕолорго оҕолорго аналлаах карточкалар, оонньуулар. Бу хостон эйиэхэ бэлэмнээн олоробун. Бу маннык икки курдук. Биир-биир көрдөртүөм эрэ. Биир-биир көрдөт. Коробкатын ыл. Миэхэ биир. Алтуон түөт дойду оонньуулара дьэ. Араас дойдулар. Ага. Норуоттар. Дьэ кэпсиэххэ. Үс саастарыттан үһээ да? Үс саастарыттан үөһээ билин каникуллар хаалланылар дии оҕолор оҕолору кытта бииргэ бириэмэҕитин атааран элбэх итин норуоттар оонньууларын билэн үчүгэй баа маннык яркай красочный нуччалыы суруллубут билигин самый раз буллаҕа дии Билигин онно туох дии хынньалаҥ кэмэ хаҕаланна лааҕырдар онон дьэ бу Ону иитээччилэргэ иитээччилэргэ, учууталларга, төрөппүттэргэ даҕаны аналлаах үчүгэй бааннык Бу туох карточкалар мин тахсаллар. атныгы дьулуру. Оонньуу араастарын Оонньуу араастарын. Быһааран биэрэр эбит. Маннык олороммун ылабын да. Тугун юбуту Кырдык даҕаны инник таайтарыахха сөп. Полотугу көтөхтөн өннүүнүр эппит диэбит кутук те. Билин баччат бөҕөнньүнүктүк. Уонна араас дойду оонньуулара буоллаҕа дии, уонна ол туһунан эмиэ этиллэр быһалаах араас кыта кылгас быһаарыы курдуктаах. Махтал Ньургиана бүгүн хастырда кэлэн биһиэхэ бу курдук хонун кинигэлэри итини оҕолорго аналлаах ди олус туһалаах иһитиннэриини бүгүн кэлэн биһиэхэ иһитиннэрбиккэр. Аахсыйа туһунан онну сиэтиэхтээх этиҥ дии. Кылгастык. Биһиэхэ хас биирдии маҕаһыыннарбытыгар билигин акция баҕата буола турар. Оҕо көмүскэлин күнүгэр анаан оонньуурдарга хэттон бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии буола турар. Уонна кинигэ хас биирдии атыылаһааччыларбытыгар бэлэх бэлэхтиибит. Өссө биһиэхэ площадьтарга киоскалар аһыллыннар бэҕэҥҥиттэн үлэлии тураллар. Хасыарда 11 чаастан киэһэ сэттэ чааска диэри. Онон ылын, тиэтэйин, оҕолоргутун үөрдүн. Өссө буллаҕына туох кинигэ интернеттан кинигэ сайтан кинигэ заказаатаххытына 2000-тан элбэх суммаҕа эһиэхэ буллаҕына доставканы аниматор костюмнаах аниматор оҥорор. Онон оҕолоргутун үөрдүөххүтүн сөп. Заявкалары бүгүҥҥэттэн 31 чыһылаҕа диэри ылабыт. Сөп, дьэ махтал Нюргана бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥин бу саҥа кинигэлэри уонна бэртээхэй акциялары билиһиннэрбиккэр, кэпсээбиккэр ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыраатымаҥ тэйимэҥ, билигин тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн саҥа чааска эргиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, туруҥ, туойуҥ, чугдаарыҥ, бээтинсэ күн оттон үлэни, үөрэҕи үмүрүтэ үгүс дьон ыстамы буолуохтаах. Оннук күн аайы саҥатык олохтон үөрэххэ, күн аайы салпакка олоҕу таптыахха, эһигини куруутун кэрэ кэпсээн, үтүө сонун тулалыы уонна сэргэхситэ сылдьарыгар баҕарабыт. Бу саҥа үүммүт чааска эһиэхэ үтүөнү, кэрэни, сырдыгы ырааһы баҕарабыт. Өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн биһини көрөр-истэр буолуохтаахтар. Бу чааска биһиэхэ араас эмиэ сюжеттар. Аха, уонна дьэ наһаа үчүгэй биһиэхэ сэргэх ыччаттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук студенческая весна диэн бу бүтүн Арассыыйатааҕы фестивальга кыттыбыт Егор Мучин Куобах диэн оттон ырыаһыты эһибилэр буолуохтааххыт. Ону тэҥэ олус кэрэ кыыс Сантара диэн кыыс дьэ ситиһиилэрдээх кэлэннэр биһиэхэ кэпсиэхтэрэ, сонуннарын үллэстиэхтэрин көрө олороору. Күндү көрөөччүлэрбит, халлаан хайдах даҕаны турдун тыаллаах буоллун, ардахтаах буоллун, хаардаах буоллун, арай эйгэбит эрэйэлээх буоллун, олох барахсан үтүөтүн, кэрэтин эһиэхэ бүгүн утары бэлэх уунаргар баҕарабыт диэн туран, күн-дьыл туругар тохтуоҕум. Кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 12-11 күнүһүн 19 градус сылаас, Илин эҥэргэ сарсыарда 13-9 күнүһүн сүрбэ 1-16, Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 күнүһүн 12, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 13-9 күнүһүн сүрбэ 17. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 12 градус сылаас дииллэр, күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ, Арҕаа улуустарга сарсыарда 11 6, күнүһүн 19 16. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда бүгүн 15 9, күнүһүн 19 14 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 13 11, күнүһүн сүрбэ 16. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 5 градус сылаас, күнүһүн 11 градус сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 7 чааска 12 градус сылаас, салгын баттааҕына 704 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу хотуттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээхтик үрэр тыаллаах буолуо. Күнүскү температура киин куоракка бүгүн сүрбэ, сүрбэ 2 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ быһа сырда иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук олус сылаас, наһаа үчүгэй чаҕылхай күннээх саҥа күннэн эҕэрдэлиибит. WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Мирнэйгэ олорор оҕобун Стасигы сварщиктар күннэринэн итиитик истигник эҕэрдэлиибитин ыытабыт. Доруобуйаны, дьолу, ситиһиини үлэҕэр эйиэхэ баҕарабыт дииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги сонуннарга тохтуубут, сонуннары көрүөҕүн истиэҕин билсиэҕин ол кэннэ көрсүөхпүт. Сахалыы тылынан тахсар Саха сир информационнай биэрии сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт. Студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарсыарданнан. Дьокуускайга уонна республика үс оройуонугар клеш 10 киһини тырда. Роспотребнадзор пресс-службата иһитиннэрбитинэн бу үөҥҥэ ытыттарыы Алдаҥҥа биир, Дьокуускайга үс, Өлүөхүмэҕэ түөрт, Дьокуускайга икки түбэлтэ бэлиэтэннэ. Бары түгэҥҥэ сэрэтэр тэрээһин ыытыллыбыт, ол иһигэр эмсэҕэлээбит дьоҥҥо клеш энцефалитын утары иммуноглобулины туруорбуттар. Бүгүҥҥү туругунан клеш ыарыытын утары быһыыны 710 киһи ылбыт. Республикаҕа суол тутуута салҕанар, хаачыстыбалаах куттала суох суоллар диэн национальнай проект иитинэн Хатас уонна киин куорат пригородыгар киири суоллары оҥорон эрэллэр. Барыта 5 километр уһуннаах асфальт ууруллуо. Санатабын, муус устар ыйга бу суолларга уу ааһар турбаларын туруорбуттара, онон халаан кэмигэр суол кээһиниитэ тахсыа суохтаах. Бу үлэни ыытарга тутар бэдэрээтчит Дьокуускайга, Хаҥаласка уонна Ньурба оройуоттарыгар барыта 2,8 миллиард солкуобайы туһанан үлэ ыытыахтаах. Маны сэргэ Тулагы бөһүөлэгин аттыгар бэриллибит элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр учаастактарын таһыгар эмиэ киирии суоллары кутан саҕалаатылар. Миэстэтигэр икки аҥаар километр усталаах суол оҥоһуллуо, үлэни барытын бу сыл үһүс кварталларыгар түмүктүөхтэрэ. Билиҥҥи туругунан киин куорат эҥэр уопсайа 5 биэрэстэ усталаах суол оҥоһулунна. Ото биһиги үөрүүбүт диэн бу элбэх оҕолоох ыаллар участоктарыгар наконец-то бу суол тардыллан эрэр бу национальнай проегынан ибээстээн 2 километр 200 метрэни бу суол оҥоһулла сылдьар. Онтон үөрэбит уонна Николаева диэн уулуссабыт центральный уулуссабытыгар 4 километр эмиэ асфальт суол оҥоһулла сылдьар. Уонна бу суолтан атын многодетнайдар элбэх оҕолоох ыаллар участоктарыгар бу көрөгү куду уот тардылла сылдьар. Оттон уонна биһи эрэнэбит. Сотору газ киирдэҕинэ дьоннор оттон этэргэ дылы дьиэ туттан баралларыгар уже бар условия барыта баар буолуо диэн эрэнэбит. Сарсын Дьокуускайга бүтүн Уһук Илин регион үрдүнэн 15-тэргэ диэри саастаах уолаттарга футболга күрэх буолуоҕа. Онно барыта 10 хамаанда кыттыаҕа, олор истэригэр Саха сирин чиэһин Арктика диэн Дьокуускайдааҕы хамаанда көмүскүөҕэ. Манна даҕатан сантахха уолаттар футболга лигаларын бүтүн Россиятааҕы футбол союһа өйүүр, үбүлүүр, ол иһигэр гостиницаҕа олоруу айанын уйуналлар. Футбол тоҕус күрэҕэ Дьокуускайга буолуоҕа, уоннааҕыта тоҕус киһи көһө сылдьан буолуо. Бүгүҥҥү күҥҥэ Туймаада стадиоҥҥа эрчиллии күрэххэ туһаныллар араас ньыманы үөрэтии бара турар. Саха сирин хамаандатын бастакы оонньуута Петропавловскай Камчатскай куоракка буолар. Бу ЮФЛ командатыгар оттон быйыл Айсен Сергеевич соглашение түһэрсэн туохтаатыбыт. Дальневосточная лига тэрилиннэ. Онон сибээстээн бу футболбут хаалыныахтаах 30-го. 30-го диэн уже бу кэллэ. Онно бастакы оонньуубут Белогорскай кытта буолар. Уонна оттон этэҥҥэ кыттыахпыт диэн эрэнэбин. Оннуттан атак командалар бары күүстээхтэр. Дальнай Востокка сүрдээх күүстээхтэр. Онон оттон үс иһэ киириэхпит диэн эрэнэбин. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсөххө диэри. Биһиэхэ истээччилэрбит режиссерин суруйаллар. Ол курдук бүгүн биһиэхэ аванс түһэр дуу диэн биһиттэн Ньургуяна биһикки ыыталлар. Ону биһиэхэ билиэхпитий диэн. Бээтинсэ күн, ото бээтинсэ күҥҥэ түһээччи дии. Нэдиэлэ түмүктүүр күнүгэр. Дьоттон бу соторутааҕыта күннэтэ уопсайынан бииртэн биир саҥа сонун киинэлэр сүрэхтэнэ тураллар. Ол курдук бу соторутааҕыта Иччи диэн киинэ манна артыыстара кэлэннэр ыалдьыттыы сылдьыбыттара. Онуоха дьэ бу киинэни оттон Саха сиригэр даҕаны уонна бу бүтүн Россияҕа эмиэ кинопоказ көрдөрдүлэр. Онуоха дьэ биллиилээх кинокритик Антон Долин дьэ бу киинэни бэйэтэ кэрэхсээбитин уонна Бу манна олох мифологическай хабааннаах уонна урукку уонна билиҥҥи кэм манна харсыһыыта көстөр диир уонна дьон-сэргэ көрөрүгэр ыҥырар дии уонна бу киинэ күн бүгүн Сахабыт сирин бары кинотеатрдаргар дьэ көстөр онон дьэ иччи диэн саҥа киинэҕэ баран көрөөрүн хайаан даҕаны сылдьаарыҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл оттон бүгүн күҥҥэ эһиги күннээҕи программаҕытын кыратык эбэн этэр буоллахха, ити курдук 11 чаастан тиэргэн диэн биэриини көрөөрүҥ. Бүгүн ити хаһаайкаларгынаан. Сибэкки олордуута уонна пекинскай хаппыыстаны олордуу, көрүү, харайыы туһунан Ол кэнниттэн иккини 15 сааһыта бөҕөстөрбүт финалга киирсэллэр, онну ыалдьабыт. Киэһэ 7 чаастан бүгүн Өркөн өй Георгий Белоусов биэриитэ суперфинал буоларын эмиэ үгүс дьон бу Өркөн өй биэриини көтүппэккэ көрөллөр, этэр кылыттан кырачаан да оҕолор отой болҕойолорун көрөллөрө баар буолааччы. Оннук дьэ дьонун бүгүн киэһэ дьэ бу сырдаттан киэһэҥҥэ дылы эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениеттан көрүҥ, истиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы сулустарбыт тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр, элбэҕи ситиһэр күн, үлэлээбит түмүккэр наҕараадаҕа тиксиэххин сөп. Онно-манна барыы-кэлии тоҕоостоох буолар, дьиэ кэргэниҥ иһигэр мөккүһүү тахсарыттан сэрэхтээх буол. Оҕус бэлиэлээхтэр, ылсыбыт үлэҥ санааҥ хоту табыллыбатыттан хомойума, бэйэ эрэ кыаҕар эрэнэр сатаммат, эрэнэр доҕотторгуттан сүбэлэт, былааннан. Игирэлэр, бу тоҕоостоох күҥҥэ урут саҕалаабыт суолталаах дьыаланы түмүгэр тиэрдиэҥ, күн иккис аҥарыгар былааннамматах тугу эрэ атыылаһыаххын сөп. Рак бэлиэлээхтэр. Сулустар этэллэринэн рактарга дьылыбый өттүгэр тоҕоостоох күн. Чугас дьоҥун кытта харчы туһуттан мөккүһүү тахсыан сөп, сүһүөхтэргин харыстаа. Хахай. Күн бастакы аҥарыгар кыайыыны ситиһэр туһуттан мындыр өйгүн туһан. Кимиэхэ да иэс биэримэ, ол оннугар уурунуулаах буол. Кыыс. Ааспыт нэдиэлэ уустуктара кэннигэр хааллылар. Аны кэлэн саҕалааһыныҥ барыта ситиһиилээх буолуо, онон хорсуннук баҕа санааҕын толорорго ылсан ис. Ыйааһын. Сүрүн боппуруостары бу күн быһаара сатаама, өһөс майгыгынан иннин диэки баран истэҕин аайы эйигиннэн астыммат дьон эбиллэн иһиэхтэрин сөп. Скорпион. Үлэҕэ үрдүк дуоһунаска тиксэр кыах баар эбэтэр атын хамнастаах сиргэ ыҥырыахтарын сөп. Соһуччу туох эрэ эбии дьыала үгүөрү үбү киллэриэн сөп. Охчут. Тус олоххор хаһааҥҥытааҕар да бэрт табыллыыһы, кэлии-барыы араас мүччүргэнэх сырыылар кэтэһэллэр. Чубуку. Туох эрэ уларыйыыны баҕараҕын бу күн сэниэлээх, булугас-талгас буолуоххун наада, үлэҕэр үрдүк сололооҕу кытта өйдөспөт түгэн баар буолуон сөп. Күрүлгэн. Күнүҥ долгутуулаах сонунтан саҕаланыан сөп, онон холкугун ыһыктыма, саҥаны билэ-көрө сатаа. Балыктар араас түгэннэргэ уган биэриэхтэрин сөп, онон болҕомтолоох буол, албын түөкэй дьонтон сэрэхтээх буол. Бу курдук ити сүбэлэри истэҥҥи, тылынаҥҥыт, бээтинсэ күҥҥэ ситиһиилээхтик, эрэллээхтик хардыылааҥ үктэниҥ. Оннук бүгүн күҥҥүт эһиэхэ чэпчэкитик, олус диэн наҕаллык уонна сэргэхтик ааһарыгар баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн ассыыр дэһиги тускул билгэтин көтүппүт буолларгыт, тугу эбит иһитэ истибэккэ хаалбыт буолларгыт, хомойуман, билигин эһиэхэ хатылааһын. Кэлэр үүнэр күннэргэ хайдах күн дьыл туруой, оҕуруот таһыгар хайдах күн буолуой, ону көрүөххэ истиэххэ. Үүс-ас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон ыйа үүммүтүнэн. Саар көстөкүүн анды таҥаратынан, сайылык малааһынынан, балык ыамынан, сайыҥҥылыы куйаас күннэр турбуттарынан эҕэрдэ буоллун. Билигин ыам ыйын 29 күнүттэн бэс ыйын үс күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 70 градус, күнүһүн 22 20 градус уонна бу өрөбүлгэ уонна пэньиэниккэ ардахтаах буолуоҕа. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-10, күнүһүн 23 20 градус буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 21 22 градус. Уонна бу өрөбүл күнү эмиэ ардахтаах, онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-17, күнүһүн 26-27 градус буолуоҕа. Соҕуруулуу арҕаа улуустар. Соҕуруулуу арҕаа улуустарга бу күннэргэ субуота өрөбүлгэ 7-10 градус, түүҥҥү өттүгэр күнүһүн 20 уонна 19, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 11-12, күнүһүн 22-24 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус буолуоҕа, күнүһүн 16-15, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-12 уонна күнүһүн 21-22 градус буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр бу субуотаҕа өрөбүлгэ 6-8 градус, күнүһүн 18-17, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус буолуоҕа, күнүһүн 18-20 градус буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустара. Арҕаа Арктика улуустарыгар түүҥҥү өттүгэр 0,1 градус буолуоҕа, субуота өрөбүлгэ күнүһүн буолар 1-4 градус сылаас буолуоҕа, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус, күнүһүн 11-12 градус буолуоҕа. Өймөкөөн улуугар. Өймөкөөҥҥө бу субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 200 градус сылаас, күнүһүн 9-12, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 18-19 градус буолар. Оттон Халыма Индигир улуустарга субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 6-8 градус сылаас, күнүһүн 17-18, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус сылаас, күнүһүн 18-20 градус буолар. Дьэ билигин бу үрдээх тымныылар буоланнар сайыммыт үчүгэйдик кэлэн биэрбэккэ оҕуруо боппуруоһун элбэх киһи ыйытар. Онон дьэ оҕуруоту олордуу бу өрөбүлгэ уонна субуотаҕа өрөбүлгэ оруобуна сөп түбэһэр бу киин улуустарга Бүлүү эҥэр уонна оттон бу соҕуруулар хаал улуустарга бараларыгар ол курдук билигин ылыйан баран өссө даҕаны инники өттүгэр улахан тымныылар түүнүн да күнүһүн да уһуохтар. Онон ол быһыытынан дьэ билигин оҕуруоту олордорго саамай табыгастаах кэм буолан, хортуосканы эмиэ олордуохха сөп буолар. Бу күннэргэ күҥҥэ эстиилэ суохтар, онон үчүгэй күннэр тураллар. Онон ханна баҕаран сылдьарга, кэлэргэ-барарга саамай табыгастаах кэмнэр үүннүлэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, бу ыйга айыылартан алгыс ылан сүргүтүн бөҕөргөтүн. Ийэ сирэ қабытын куруут үөрэ-көтө аһата сылдьыҥ. Оччоҕо ийэ айылҕабыт биһигини көрө-истэ, арчылыы, арыаллыы сылдьыаҕа. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Дили курдук бу күннэргэ түүнүн итиэннэ күнүһүн улахан тымныылар турбаттар диэтэ, онон оҕуруот аһын хортуосканы олордон саҕалаан диэн биһиэхэ тускул сүбэлээтэ. Уонна айаҥҥа, сырыыга, кэлэргэ-барарга уонна туох эмит саҥаны сонну арыйарга олус диэн бэртээхэй үчүгэй күннэр диэтилэр. Онон дьөскөтүн эһиги тугу эрэ саҥаны саҕалаары, олоххо киллэрээри сылдьар буоллаххытына олох туохтан даҕаны толлубакка күн бүгүн саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги салгыы хасырдан иһэрэккэ тохтуубут. Аха, уонна то манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит үчүгэйдик этэллэр, Рома били харахха хэрээккэ оҥорооччу дьэ олон тукайын хатылаан көрдөрдүлэр дииллэр. Маннык диэ. Аха, ону Бириэмэр туннаан көрдүлү. Саныыллар ахталлар эбит. Онтон дьэ билигин эһиги бу инструктор, үөрэхтээх киһи дьэ билигин хэрээккэни үөрэтэрин көрүҥ хатылаан. Үтүө сарданан зарядкабытын хаҕалыаххайын. Бастакы зарядка илиибитин көтөхпүтүгэр уурабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Иккис зарядка илиибитин үөһэ көтөҕөбүт, тобукпутун үөһэ тардабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биир, икки, үс, түөрт. Үһүс зарядкабытын атахпытын кэҥ тутабыт уонна хири таарыйабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Төрдүс зарядкабыт эмиэ инник дьоно туора үктэнэбит уонна икки илиитин хири таарыйабыт. Биир, икки, үс, Түөрт, бес, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Манан зарядкабыт түмүктэннэ. Чөл олоҕу тутуһун, чэгиэн буолун. Махтанабыт ити курдук күннэтэ биһиэхэ, эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр туһалаах буоллун диэн араас инструктордар, физкультура учууталлара, тренердэр хэрээкэлэри көрдөрөллөр. Дьотто уонна ини хиэттэрэн кроссовка билигин дьэ сырдык өҥнөөх, маҕан кроссовкалаах дьоҥҥо аналлаах бэртээхэй сүбэ баар буолуоҕа. Дьэ ханнык сириэстибэлэринэн бу кроссовканы биһиги сууйуохпутун, тарыахпытын, көрө-харайа сылдьыахпытын сөбүн туһунан көрүөххэ. Биллэн туран саамай түргэнник маҕан кроссовка киттийэр. Бүгүн биһиги эһиэхэ анаан хайдах быһыылаахтык араастыыр икки ньыманы көрдөрүөхпүт. Биһиэхэ наада сода, хас даҕаны ньуосканы ылан кутабыт уонна үрдүгэр эбии уу кутан биэрэбит. Ол кэннэ хойуу хааһы курдук буолуор диэри буккуйабыт. Ыламмыт тэрээпкэнэн аргыый аҕайдык кроссовкабытын сотобут. Аны билигин кроссовкабыт 15 мүнүүтэ туруон наада. Иккис ньымаҕа биһиэхэ мицеллярнай уу наада. Кини ханнык баҕарар аптекаҕа, ханнык баҕарар маҕаһыыҥҥа атыыланар уонна баататтан дискэ. 15 мүнүүтэбит ааста, билигин аны бу суотабытын барытын аллараа түһэрэбит уонна инчэҕэй тэрээпкэнэн сотон биэрэбит. Бу курдук икки ньыманан эһиги маҕан кроссовкаларгытын сууйуоххутун сөп. Ой, маныкын. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ курдук ити сүбэни тускутугар туһаныҥ, биһиэс тулбут этэргил анал бэлиэлэринэн туолан турар. Бу наһаа үчүгэй дьэ диплому тутан олоробут, биһиэхэ ыччаттар кэллэр, олус диэн үчүгэй сонуннардаахтар. Ол курдук дьэ устудьон сааһа диэн, студенческая весна диэн бүтүн Арассыыйатааҕы фестивальга ситиһиилээх бу биһиги ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор, кинилэри кытары билигин кэпсэтэбит, билсэбит. Орто анал үөрэх оҕолоро Нижний Новгородка студвеснаҕа кыттан ситиһилэнэн кэллилэр. Дьокуускайдааҕы технология уонна дизайн колледжын устудьуона муода хайысхатыгар бастакы степеннээх лауреат Сандара Порохонько биһиэхэ баар. Сандара үтүө сырда. Сөп, итини Дьокуускайдааҕы медицина колледжын устудьуона вокал хайысхатыгар үһүс степеннээх лауреат аатын сүкпүт ыччат дьоҥҥо киэҥник биллэр Егор Мучин куобах бүгүн сырды баар. Дорооболорун. Дорооболорун. Дьэ хаһан кыттан кэллигитий? Дьэ төһө элбэх оҕолор кытынныларый? Кэпсээ. Олус элбэх 15 көрүппүт. 15 көрөн баран үрбэ биирискэ кэлбиппит манна үрбэ кискиэннэ. Бастыгытын Төрт күнү быһа буолбута. Он Төрт күн устата дьэ. Аха. Бастыгытын баран кытыннахха тиһиги. Аха, это всероссийскайга конкретно. Аха. Дьэ хайдах эбитий? Инни киэҥ хабааннаах бэстибээлгэ кыттар, атын оҕолору кытта алтыһар, баһас сахан даары кэпсээ. Это улахан долгуйула жестко. Уонна үчүгэй опыт ылаҕын, билсиһии көрсүөҕүн. Это новые друзья деген. Эн мода хайысхатыгар бастакы степеннээх. Бастакы степеннээх лауреат бу диплом аатын дьэ сүгэн олорор. Анардах элбэх номинация бар этэ. Онно мин номинациям буоллаҕына. Мода мегаполисов урбан диэн этэ. Вот. Куоракка хайдах өккө таҥнабыт диэн. Ол эбитер. Талыттаха ди хэп. Кэпсээр же бу хайдах кытыннын кыттыы чаһа хайдах аста. Антах бэйтигэр тута эн бу проекткын оҥороҥун көмүскээтиҥ дуу, мантан оҥороҥун тиэҥин? Манна иккис курска оҕорбутум аан бастаан коллекциябын. Ола тэрдэ баар үлэ буллаады. Онтон уже улартаан, улартаан испитим. Онна хайаабытым. Бу студ веснаға анаан специальный үс модель эбэн биэрбитим. Аҕыс модель буоларын кына. Дьон төһө сэҥээрди таҥастаргын? Төһө сөбүлээтилэр? Тутатына хыынаттан атлаһа сыспатылар наһаа үчүгэй таҥас эбилигин диэн. Ата сөбүлээтилэр. Олу барылара хадира таҥас ахаастахпын баҕарабын ин диэбиттэрэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Ордук туохха болҕомтолорун уурдулары? Ата платьеҕа уурбуттара. Платьеҕа дьэ. Уонна курткаларга. Аны биһиги дьэ ыччаппытыгар киирэбит Егор Мучин дорообо. Оба. Эн оттон биһи көрөстөрбүтүгэр эмиэ биллэр буолуохтааххын. Кини үрдэлгэ бу соҕотох сулуспар диэн ырыаҕынан дьэ кыттаҥҥы финалга киирэҥҥин эмиэ статуэткалан тураҕын. Үрдэлгэ. Сериалга саундтрек. Күрэн. Онон дьэ иһитиилэр кэлэ тураллар. Онтон биһиги олус үөрэбит. Эн бу вокал өттүгэр үһүс степеннээх лауреат боллун. Бэйэн авторскай ырыаҕын толорбутун этэ, ону көрбүтүм. Кыратык кэпсээр баһаалыста хайдах аста? Төһө талааннаах оҕолор бааллар? Ырыһыттарга олус элбэх киһи этэ. 367 вокальный именно. Мин буллаҕына рэп номинант буолбутум. Ол аата рэпка улаа туспа күрэх туохха эрэ туспа диэн курдук. Рэпка 67 кыттааччы. Ол үһүс буоллаҕына. Очоҕуна эн хасыгынан тахханлаатын? Иккис күҥҥэ таххыбытым. Чөтөһөн молоро. Хаамы бүтэк почти хаамы предпоследний таххыбытым. Бэйэн тылгынан, сахан тылынан бэйэн авторскай диэн толордун. Бэйэн авторскай. Дьэн тахтиегин. Дьон төһө эҥээрдэ, туох дииллери? Жестко хайҕабыттара. Ити репетициялар берин аһары репетициялар этим. Хас да чаа буолуо курдук. Но ыллырыбын булааны көрөн баран хайҕыыллар, тэҥҥэ ыллаһаллар диэн. Мин сой фанат буоламмын, сой ырыатын иһин ылыым бу. Опсайынан активист паажан эбит. Хоҕуру. Ити күрэххэ эрэ буолбакка уопсайынан Москваҕа Красный площадь тыырын хоҕотох ыллыыртахпа элбэх киһи мустан хайҕаабыта хачыы Дьэ ол кыттыы ырыатынан билигин Егор биһиэхэ ырыатын толоруоҕа. Онон буллаҕына өссө бу ырыаҕын кыратык билиһиннэр эрэ. Ким диэн ааттааҕый ис хоһооно? Дьолун күлэр диэн перемен көҥүлү көрдөһүдьэр киһи туһунан. Биир сиргэ олорон хөп буолбут киһи туһунан, түөт истиэнэ быһар олорон. Кини баҕарар ону маны баҕарбытын барытын көрөҕүм. Ол киһи туһунан билин ылла. Мен бу Егору тус бэйэм уруккаттан кэтиибин, хэп. Эн була бу дьиэн таһыгар кыраки гаражка олороҥҥун ди, олороҥҥун ырыа ыллыгын, аяҕын тутаҕын. Этэргэ мин бэйэм оҕо хаспындаан көрөбүн, мин дьиэбэр олороммун эмиэ кыра дьиэдаккамын ыллааччыбын, хэп. Онон Бэйэн майгында тардылар. Айар куттаахтар. Хитиһилер кэлэ турдуннар, ырыган баһаста көрөрсө бити солорбут. Дьэрэ истэбит. Таҥарам босхоло албынтан, сөрүкээтим бу хараҥаттан. А, а. Таҥарам босхоло албынтан, сөрүкээтим бу хараҥаттан. А, а. Ан, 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 таҥарам босхоло албынтан, сөрүкээтим бу хараҥаттан. Күмэр үтөр, өрүкүтүмөр, күннээҕи хартыынаттан. Онтон мин сылайдым мантан, көрөрүн курдук хараҥардын. Мин да бөрөҕүн, өрө көтүөҕүн, дьоллонуохпун баҕарабын. Таҥарам босхоло албынтан, сөрүкээтим бу хараҥаттан. Күмэр үтөр, өрүкүтүмөр, күннээҕи хартыынаттан. Онтон мин сылайдым мантан, көрөрүн курдук хараҥардын. Мин да бөрөҕүн, өрө көтүөҕүн, дьоллонуохпун баҕарабын. Баҕарга кэрэтэ күнүнэн чэчиннэхтик сүрэҕим олуһун эрэ. Көрбүтүмүн көрдөрөргө сулуһум көрдөһөбүн көҥүллэ. Боҕон санаҕар эрэнэн бараммын бір сэрэтэ сәнді сөрөтөххүнэ. Тохтотулбатын бэйэм билэбин хайамнар барарытахпынала. Аспытым мен эргит, иһиттиҥэн мин сүрбүн бэлэмнэни бүгүн бүтүн. Эйиэхэ кэнсэрбимин, быстах санаан хаантара бүтүн. Тохтон сылтаан быайар бүтүн, ким кэлэн көмөлөспүтүн, киниэхэ мин сэрүммүн. Умайа турабын, умайа турабын, умайа турабын, оо. Атыма кэлэҥин уруһуйданыма, сымыйа дьүһүҥүн сотуо. Умайа турабын, умайа турабын, умайа турабын, оо. Кытарбыт санаабын дьигинэн олорон, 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 тулам туман курдук барыта. Мин бэйэм даҕаны билбэппин хайыы кэлбиппин манна. Бэйэлэх сып-сырдык олох күүтэр дьолун күүтэр Эйигин көрө-көрө аһыммакка күлэр тох буоллуҥ эн Балыр бу бэйэҕин сүтэрэр түмүктэр кэмнэр дьолун күүтэр Дьолун күүтэр Баҕар кэпкэритэ күнүнэн дьэдьэннэхтик сүрэҕим олуһун өрө Баҕа санааҕар эрэнэн баранан бэрсэри тэпсэни сөрү тахына Таҥарам босхоло албынтан, сөрүгэтин бу харыҥаттан Ким өрүтэр, өрүкүтүмэр, күннээҕи хартыынаттан Онтон мин сылайдым мантан, көрөрүн курдук харыҥардын Мин да өрөҕүн, өрө көтөҕүн, дьоллонуохпун баҕарабын Таҥарам босхоло албынтан, сөрүгэтин бу харыҥаттан Ким өрүтэр, өрүкүтүмэр, күннээҕи хартыынаттан Онтон мин сылайдым мантан, көрөрүн курдук харыҥардын Мин да өрөҕүн, өрө көтөҕүн, дьоллонуохпун баҕарабын Күтэбин мин эйигин эрэ, сүрэҕим тэбэр өрүү Күтэбин дьоллонор кэммин, арба мин өссө да эдэрбин Егор Мучин Куобах бүгүн халлаата. Махтанабыт Егор Мучин Куобахха уонна Сандара Сандараҕа эйиэхэ ситиһиилэри өссө даҕаны кыайыылары кыайыылары хотуулары баҕарабыт. Махтанабыт. Махтал ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан эһигини сирэйдээн бу тэҥҥэ кыттыбыт. Эһигини ким буотах буоллаххыт. Үгүс элбэх ыччат кытынна, онон эһигинэн сирэйдээн ол ыччаттарга эмиэ биһиги эҕэрдэбитин ыытабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, онтон салгыы биэрибитин ыытан иһиэхпит. Биһигинин бииргэ болун. Дьокуускайга олохтоох бириэмэ 9 чаас 32 мүнүүтэ 37 күндэ. Үтүө сарсыарданан эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэ. Аха, уонна дьэ бу кэмҥэ, бу түгэҥҥэ үгүс оскуолаларга тиһэх чуораан чугдаарда, оҕолорго олус диэн долгутуулаах кинилэргэ хаһан даҕаны олохторугар умнуллубат бэлиэ түгэн буола турар дии. Онуоха дьэ бу Кэнники бириэмэҕэ үөрэнээччилэр аха ити курдук эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт уонна салгыы билигин сарсыардааҥы Онуннарга Онуннарга тохтуубут. тохтуубут. Саха сир информационнай биэрии үлэтин салгыыр студия Алексей Семенов үлэлиибин дорооболорум. Саха сирэ уонна Узбекистан Республиката оҕуруот аһын быһалыы уонна системалаахтык аҕалыыга бииргэ былааннаан үлэлэһиэхтэрэ диэн Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Ташкент куоракка республика правительствотын председателэ Андрей Тарасенко Узбекистан Республикатын Российскай Федерация посолун Олег Мальгиннын көрүстэ. Көрсүүгэ чэпчэки промышленность, тыа хаһаайыстыбатын, үөрэх, наука, эргиэн сыһыаннаһыыларын спорт боппуруостарыгар бииргэ үлэлэһээһини туһунан кэпсэтилиннэ. Олор истэригэр оҕуруот аһын быһалыы уонна систиэмэлээхтик аҕалыы туһунан эмиэ баар. Манна сөбүлэһии түһэрсэргэ быһаарыы ылылынна. Саха сирин делегацията маны таһынан Ташкентскай область Ян Гиульскай оройуонун тэрилтэтигэр сылдьан оҥорон таһаарыы уонна аҕалыы кыахтарын кытары билистэ. Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар ковид ыарыытын утары маассабай быһыыны оҥоруу күргүөмнээхтик барар. 356 киһи нэһилиэнньэлээх Бөкө бөһүөлэгэр фельдшерскай-акушерскай пууҥҥа биэлсэр Иван Пивоваров ыарыыны утары быһыыны оҥорууга көрдөрүүтэ үчүгэй. Манна ааспыт сылтан ыла ковидка уопсай 27 киһи сутуллубут, онуоха 11 сылын биэлсэрдиир Иван Пивоваров дьону-сэргэни ыарыыттан харыстыыр, сэрэтэр үлэни кэмигэр ыыппыт. Медик этэринэн, Кэлин коронавируска үксэ эдэр дьон сыстара бэлиэтэнэр. Нэһилиэнньэ эминэн-томунан толору хааччыллан, сөптөөхтүк дьаһанан ыарыыны судургутук аһарар. Ону таһынан Бөкө фельдшерскай-акушерскай пуунугар маассабай быһыы хампаанньата көхтөөхтүк барар. Биэлсэр бастаан да кэлбит дьон доруобуйатын көрөн баран прививканы туруорар. Дьоҥҥо эһэргээтиэмиттэр бу вакцинаттан куттаныман, хайаатар даҕаны ыла сатаан, тоҕо диэтэр бу төһөнөн элбэх киһи биир кэмҥэ биһи бары вакцина ылабыт даҕаны оччонон элбэх коллективнай иммунитет үөскүүр, онон бу ыарыы тарханара бытаарар. Онон хайаатар даҕаны бу вакцинаҕа бэйэҕит добровольно бараҥҥыт санаатын ууран тураҥҥыт, дьоҥҥутун харыстаан тураҥҥыт, оҕолоргутун харыстаан тураҥҥыт ыларгытын баҕарабын. Россия үрдүнэн төрдөн тыһыынчаттан тахса библиотека үлэлиир, ол иһигэр Национальнай библиотека баай историялааҕынан уонна улахан фондалааҕынан биллэр. Манна 1 мөлүйүөн 600-тэн тахса кинигэ уонна даатын бэчээт таһаарыта баар. Итинтэн 55 тыһыынчатын электроннай көрүҥҥэ көһөрбүттэрэ. Сайдыы саҥа суолун кытта үктэһэн Национальнай библиотека араас өрүттээх үлэни ыытар. Ол иһин былырыын Саха сирэ бүтүн дойдуга саамай элбэхтик ааҕар регионунан буолбута. Дьон элбэх туһалааҕы умсугуйан ааҕарын туһугар республикаҕа бары ааҕабыт диэн бырайыак олоххо киирэр. Бу хамсааһыны Национальнай библиотека сүрүннүүр. Наукаҕа сыһыаннааҕы этэр буоллахха, диссертация авторефераттарын ааҕаллар, саха тылын улахан баһаарылаах тылдьытын ааҕаллар. Ол курдук тылдьыты ыйга 500-600 киһи туһанар эбит. Ол сайынан пандемия кэмигэр Былырыын саамай элбэхтэ кинигэни ааҕыы бэлиэтэммитэ. Ол курдук 2 миллионтан тахса 2 миллионтан тахсата аахпыттара диэн суоттаан көрбүппүт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Истээччилэрбит илдьиттэрин ыыталлар олорго тохтуубут. Биһиги дьиэ кэргэн эҕэрдэбитин тиэрдибит кыра уолчааммытыгар Даниилга Сардаана уһуйаанын этэҥҥэ түмүктээбитинэн, оскуолаҕа барар киэҥ аартыкка үктэнэр кэрчигэ тиийэн кэлбитинэн эҕэрдэбитин баһаалыста ааҕан тиэрдиҥ диэн көрдөспүттэрин ааҕан тиэртим. Күндү дьүөгэбитин Анисия Ильиничнаны күн сирин көрбүт үөрүүлээх көҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиини, дьиэ кэргэҥҥэр эйэни, өйдөһүүнү, тус бэйэҕэр тапталы баҕарабыт дииллэр. Үтүө күнүнэн биир дойдулаахтарбытын Ухханы, Сиэйэ уолун бүгүҥҥү анньаларын күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Айар дьоҕургут сайыннын, барыта тэҥҥэ буоллун диэн эһиэхэ истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Уонна дьэ баарын биһиги кэбээлэри көрдөрбүппүт, онтон дьэ Уус Алдан улууһун иккис Байаҕантай нэһилиэгэр сылын ахсын нэһилиэкпит ис-тас аһа ыраастааһыныгар өрүү биһиги тахсан бары үөрүүнэн тахсабыт уонна көхтөөхтүк кыттабыт дииллэр хаартыскаларын көрөбүт. Дьэ бу курдук кинилэр үөрэ-көтө нэһилиэк олохтоохторо дьэ бу чүп байтык кыраабыллаан дьэ үлэлии хамсыы сылдьаллар эбит маладьыастар. Махтанабыт. Ити курдук Уххан төрөөбүт күнэ диэтим, ол курдук Сунтаар Түбэйигэр бэйиэт суруналыыс түмэт деятель Иван Николаев Уххан төрөөбүт күнэ диэн бүгүн эмиэ биһиги бэлиэтээн этэн аһахпытын сөп. Уонна бүгүн бу биһиэхэ кулгаахпытыгар сипсидилэр, бүгүн бу ыам ыйын бүтэһик бээтинсэ күнэ сосеттэр, ыаллыһытар дьоннор күннэр бэлиэтииллэр эбит. Оннук күн эмиэ баар эбит. Онон Оннук ыаллыы сытар дьоҥҥутун убаастааҥ, уонна бэйэҕит эрэ буолбакка тулаҕытыгар чугас, ото дьон-сэргэ баарын эһиги хаһан даҕаны умнумаҥ. Уонна эттибит дьэ билигин тиһэх чуораан чугдаарда, онон дьэ төрөппүттэргэ, оҕолорго олус диэн долгутуулаах кэм. Уонна бу кэмҥэ Николай Андросов ырыата ырыатын массыынаттан, радиоттан Быраһай оскуолам диэн ырыа олох үгүстүк билигин иһиллэр. Дьэ бу ырыа историятын туһунан билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу ырыаны истибэтэх киһи диэн суоҕа буолуо. Мелодист, ырыаһыт Николай Андросов «Быраһаай оскуолам ырыата» истибит эрэ киһини барытын долгутан, дууһатын кылын таарыйан төннүбэт оҕо саас кэрэ кэмнэрин эргитэн ылар аптаах күүстээх. Сыл ахсын оскуоланы бүтэрэр выпускниктар номнуо гимнэрэ буолбут ырыа ааптара күн бүгүн Надежда уонна Парфений Самсоновтар ааттарын сүгэр Хатас орто оскуолатыгар үлэлии сылдьар. Кини манна ырыа уруогун биэрэр. Биһиги Хатастар Маннык улахан республикаҕа аатырбыт мелодист биһиэхэ учууталлыы дьарыттан наһаа үөрэбит уонна киэн туттабыт. Кини наһаа киэҥ, бэйэтэ эйгэлээх киһи, айар киһи буоларын быһыытынан уонна оттон бэйэтэ бу хаама сылдьар саха эстрадатын легендата буоллаҕа дии. Ол иһин оҕолорго олох туспа тыыны биэрэр дии саныыбын. Бу оскуолаҕа учууталлаабыта номнуо ахсыс сылыгар барбыт. Быйыл эмиэ уон биирис кылааһы бүтэрэр үөрэнээччилэрин олох киэҥ аартыгар атаараары олорор. Үөрэнээччилэригэр ураты истиҥ сыһыанын кэллиэгэлэрэ да, үөрэтэр оҕолоро да бэлиэтииллэр. Учитель очень хороший, всегда было приятно посещать уроки, и с такой всю неделю ждешь урока музыки, чтобы попеть, поиграть на инструментах, просто что-нибудь интересное узнать. Ну, всегда было очень хорошо и весело. Кини гитараны бастакытын ахсыс кылааска сылдьан илиитигэр тутар. Гитараҕа үөрэнэр баҕата бэрт буолан, кылгас бириэмэ иһигэр бу үнүстүрүмүөнү толору баһылыыр. Тыҥканат да тыҥканат олох. Маамам олох эмиэ да бу гитаратын туттайан. Күнү быһа гитаралыыр этим. Оннук гынан оччолорго туох да маннык интернет инньэ суох, самоучитель инньэ суох. Дьонтон үөрэнэҕин. Аҕыйах кэм буолан баран номнуо бастакы ааптарскай ырыаларын суруйар. Олор истэригэр доҕорун сүтэрбит туруйа, мин таптыыр эрэнэр эрэлим, сыырдаах эбэм барахсан уонна быраһаай оскуолам киирбиттэрэ. Бу ырыабын 1993 сыллаахха диэххэ инде. Оскуоланы бүтэрэрбэр айбытым. Тылларын одноклассникым айбыта. Мин үс игирэ уолаттарга үөрэммитим. Тарскайдар диэн үс үтүкчү уолаттарга үөрэммитим. Оннук дьоллоохпун диэхпин сөп. Ол уолаттар таһаама кыралара оскуола үөрэнэйдэн хоһоон суруйарынан дьарыктаммыта. Ырыаны да айар этэ. Кини тылларыгар оскуоланы бүтэрбитигэр ырыата айыахха диэн холоммуппут. 1995 сыллаахха бастакы кассетнай альбомугар киллэрэн бу ырыата өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн тарҕаммыта. Дьон-сэргэ үрдүк сыанабылын ылан норуот таптыыр хит ырыата буолбута. Бу мелодията сөбүлээбиттэр буолуо дьаһанныыбын. Мелодията, текста игин хөп түбэһэр хайдар оннук. Эмиэ да вальсовый соҕус ырыа. Эмиэ да маннык гитара атыннык онньуубун мин. Дьиҥинэ бэйэбит кылааспыт иһигэр хит буолуо инде анаабатах булахпыт бэйэбит ыллыахпыт эрэ диэн анаабыт. Сыл-хонук ааһан иһэр. Бу ырыа суруллубута быйыл номнуо 28 сыла. Төһө да элбэх бириэмэ аастар, син биир дьон өйтөн сүппэккэ, араас сиртэн тохтобула суох доргуччу ыллана турар. Ол да иһин буолуо, быйыл бу ырыатын иһин Николай Андросовка Саха Өрөспүүбүлүкэтин ырыа айааччыларын сойууһа олохтообут Үйэлээх ырыалар диэн үрдүк бэлиэни туттарбыттар. Бу ырыа ис хоһооно, дириҥ ис хоһооно киһиэхэ сааһыран истэҕин аайы арыллар быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо диэн буоллаҕына сылай биһиттэн учууталлар сылай истэр буоллахпыт оҕолор оҕолорбут буран ыллыылларын ол тухары өссө уйадыйаҕын, ол тухары өссө тогул ис хоһоонун өйдүүгүн. Онно бу ырыа хас биирдии оҕоҕо, хас биирдии киһиэхэ сүрэҕигэр наһаа чугас буолара биллэр. Үгүс выпускниктар гимнэрэ буолбут Быраһаай оскуолам ырыа ааптарыгар Николай Андросовка айар үлэтигэр ситиһиини, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саха телевидениетэ, Хатас, Дьокуускай. Хайдар ити көрө тураммын өрө тыынаммын уйадыйыах яһанаан кэллэ дии. Бүтүн биир киһи олоҕо дии бу ырыа айыллыбытын онно сүрбэ ахсыс сыла буолбут эбит уонна кырдьык даҕаны бу гимн аха дии выпускнойдар үөрэнээччилэр хаамай долгутуулаах үөрүүлээх кэмнэргэр гимна буолар онно кырдьык үйэлээх бастыҥ ырыа буолар. Сөп. Дьэ уонна салгыы биһиги Рома дьэ баарын биһиги көрөөччүбүт Хэрәккэ көрдөрбүл хайабыттара ди. Оны билин кыратык көрдөрүм. Били дьоҕус хэрәккэбит. Маннык тарбахпытын этэргэ били кыараҕас биһилэх киирбит эбит. Ону маннык хостуубут. Хостуубут. Хас биирдии тарбах маннык киирэ-киирэ. Боччоҕуна киһи ньиэрбэтэ да уһуктар, хаан эргиирэ да күүһүрэр, түргэтиир. да уһуктааттаҕына диинэн истинде. Ото биһи уһуктуппут ырааттаҕа дии. Эп, аны була улахан тарбахпытын ылабыт уонна ортотун маннык баттыыбыт. Оччоҕуна сүрэхпит тэбэрэ күүһүрэр уонна уһуктар. Эп, уонна бүөрбүт эмиэ бу киһи хайда буолла диир. Эп, ону манныгынан биэрэбит. Айоо. Эп, аны улаана бу тарбахтарбыт ылабыт уонна маннык точкаларынан харахпытыгар бу. Бу муннугун, бу муннугун баттыылыыбыт маннык биэстэгин. Эп, аны маннык ылабыт. Маннык хаанныгына айкабыы. Ой, ой, ой. Чүслэр били кириэмнэнэн иин баран иин. Оту маннык гына бу ааспытын муннугун эмиэ маннык эргитэбит. Ону манан эргитэбит. Эп, ону били кулгаахпытын маннык имэтэбит. Онно билигин вакуум курдук оҥоробут. Үстэгин маннык билигин. Дьэ. Тускутугар туһаныҥ. Уһуктааттаҕаны дьэ. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биэрэбит тэтимин ыктабакка баран иһэбит. Тыа сирэ диэн рубриканы үгүс күт кэтиир, маныыр, күүтэр буолуохтаах. Онон өр туппакка билигин тыа сирэ диэн рубриканы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо уонна саҥа күн биэрии көрөөччүлэрэ. Билигин оттуур ходуһа мэччирэҥ сирэ тиийбэтиттэн дьон-сэргэ тугунан дьарыктанан эбии дохуот аахсабыт диэн толкуйдуур буолла. Маныаха түргэнник ситэр салаа ордук көдьүүстээх курдук. Онон бүгүн Тыа сирэ рубрикабытыгар бу туһунан сырдатыахпыт. Хатас олохтооҕо Александра Колодезникова уруккаттан да чоппууска куурусса иитиитинэн дьарыктаммыт буолан, быйылгыттан көтөр сымыыттарын инкубаторынан таһаарарга санаммыт. Ылыммыт санаатын олоххо киллэрэн инкубатор атыылаһан перепелка, сезарка, индюк хаас сымыыттарын таһаарбыт. Биир неделянан бэрэбэккэлиигин. Бэрэбэккэлээҥҥин иччилээҕин суоҕун көрөҕүн. Бу Киэһэ буолла, хараҥарда. Маны холбуугун, бу абаскоп диэн. Уонна манны түтэҕин. Маны туттаҕына дьэ астааҕа аһа уоҕа биллэр, тымырдар бааллар да уһуохта да диэбит курдук. Тымырдар да? Аха, тымырдар көстүөхтээхтэр. Аны били сырдык буоллаҕа да өлүн туох да көстүбэт. Ону иччитэ харазы билэ сып-сырдык буолар. Туох да тымыр да туох да уһуох буолар. Туох да хара точка уһуох. Бу хааһым бэһинтан биэһин эрэ барахтым. Ол аата 10 быраһыан. Не плоттулаады. Шүе, аха. Бу пока читак турар. Бу манна холора сесаркаларым бааллар. Сесарка мута кыра бүппүт да. Аха. Сами үлэтэ диэн маннык эргититин кыйыаххын наада битчи. Аты мен маннык маннык кынабын өксүн. Ата атым маннык кынным дии маннык холора маннык кынным. Ажатан кебиһин бит туттамакка. Оо, маннык кынным уну дьэ ордубутун бу маннык Дьэ, маннык эргитэн биэр булаам дии килиибинэн түргэн хоостук. Оны иһиммит салгылыахтаах сымыт. Салгылаатаҕына тугу маннык кислороду тиийэр дуу, хайдах дуу. Ити хас-хас күнүнэн тахсарый? Хас биирий? Сесаркабыт 28 күн буолар бу дии. Онтон индюктарбыт хас күнүнэн тахсыбыттара? 28 күн. Аны холоро хабан кэстибит. Индюк саамай улааппыта 18 сүрбэ киилэҕэ тиийиэн сөп. Ол иһин дьон эккэ диэн иитэллэр. Александра 400 индюк сымыытын соҕурууттан сакаастаан ылбыт, онтон 200 чэкэтэ тахсыбыт. Индюк кыратыгар олус кэбирэх буолан олох үчүгэй көрүүгэ-харайыыга наадыйар эбит. Да, бастаан наһаа хапырыстарастарыгар уонна эти градустарын олох тутуһуохха наада. Чуть что баппеккал уже сквозняктыылар. Чапуска курдук буотахтар бу. Обязательно прокормы береҕин бастаан. Прокорм 24-28 диэн. Астарыгар химми бу суставита буккуйабын. Ити витамин быһылаах Маны обязательно атахтары охтубаттарын курдук. Улахан буоланы түргэни улаатан була обязательно надо киннерге суставит. Киннери биһи хантан билэбити бу индюктар индейкалар же буолалларында. Аха. Бу индейкалар буолан туохтаахтар Тумсулаахтар бу туохтарыгар бу хүббэ күннэр уже чугаһаабыттар бу тумсулаахтар. Манна буола. Бу холор бу атыыры тутан турабын. Бу атаҕым модьу баа дии. Аха. Атыыр бу бройлерна олин түргэнник улаатар. Манныгынан олох элбэх оҕолоох дьону дьарыктаныы эбиттэр. Хаатар биэлэн астарын иин булунуохтара этэ бу идэһэлэрин диэбиккитон. Харсы оҕо түһүнэн иһиэххэ наада бу дьиэбит курятникпыт суох, туохпут суох эйин диэбэккэ киһи тугу барытын токкуйдум. Мин бу подсобкаҕа иитэ сылдьабын. Манна кочурный буолуохтаах ди. Александра курдук инкубатор ылан кус-хаас таһаарынан сайыҥҥы өттүгэр иитэн, күһүн туох да химията суох бэйэ этинэн хааччыллыахха сөп. Аны биир өттүнэн бу оҕолорго сайыҥҥы өттүгэр олус туһалаах дьарык. Дьэ онтон билигин салгыы коза иитиитин туһунан билсиэхпит. Куорат олохтооҕо Степан Ильин түөрт сыл анараа өттүгэр дьиэ кэргэнин ол-бу химията суох ыраас бородууксуйанан хааччыйаары түргэнник ситэр салаанан дьарыктанарга санаммыта. Аан бастаан кролигы, куурусаны ииппит буоллаҕына, билигин казаны, хонуу куруппааскытын, индюгу иитэр. Бу Анчиса диэн казабын атыылаһаммын бу быйыл төрдүс сыла сыл аайы оҕолонор уонна сыл аайы эмтээх үүтү биэрэн миигин үөрдэр. Степаҥҥа үлэ чааһа сарсыарда 6 чаастан саҕаланар. Кыылларын көтөрдөрүн аһатан баран үлэтигэр барар. Эбиэккэ дьоно көрөллөр. Онтон киэһэ 8 чааска Степан бэйэтэ тахсан 2 чаас устата сылдьар. Хөбүлүүр буоллаххына, бу дьиэ харамайын хөбүлүүр буоллаххына, мин санаабар олох уустуга суох. Онтон главное мин санаабар таптал уонна үчүгэйдик көрүү. Тоҕус сылларга Саха сиригэр Заненскай диэн үүт боруода каза аҕалыллыбыт. Билигин кинилэр удьуордара тарҕана сылдьаллар. Казаны биир сааһыгар саптараллар, ол кэннэ 5 ыйынан төрүүр. Каза төрөөбүтүн кэннэ 2 ый оҕотугар эмтэрэҕин, ол кэннэ 4-5 ый ыыгын. Бастаан күҥҥэ 3 киилэни, онтон балтараа 2 киилэ үүтү биэрэр. Точно тэппэттэ. Кырдьык тэппэт. Тэппэ тэппэ. Ити ити. Атыҥырыы эбит. Атыҥырыы. Бэйэн тардан көрөр блин олох туруоҕа диэн. Эмиэ кини хамнаҕас да? Хамнаҕас ынах ынах киэнин курдук. Ылбыт үүппүнэн мин иэдьэйи оҥорор этим. Буорат, кефир, йогурт уонна сыыр оҥороорубун олох билиннэнэн олоробун. Благо мин буолана агротехнологическай университекка үлэлиибин, онон коллегаларым миэхэ сүбэҕин биэриэхтэрэ мин эрэнэбин. Онон тыа дьоно каза ииттэн эбии дохуот аахсыахтарын, доруобуйаларын тупсарыахтарын сөп. 90 сылларга Дьокуускай куоракка Жендринскайдар дьиэ кэргэн каза иитиитин саҕалаабыттара. Билигин кинилэр үтүө холобурдарын батыһааччы үгүс. Ылан көрдөххө, уонтан итэҕэһэ суох ийэ казаны уонна биир атыыры ииттэххэ, киһи дохуоту ылыан сөп. Онтон дохуот ылыан баҕарар киһи биллэн туран илиитин араарбакка санаатын ууран туран үлэлиэн наада. Дэлэҕэ даҕаны саха народнай поэта Петр Тобуроков этиэ дуо, киһи үлэттэн эрэ дьоллонор. Онон сахабыт сиригэр үлэттэн дьоллонор, үлэттэн толлубат куттаммат дьоннор үксүү турдуннар. Дьэрэ күндү көрөөччүлэр, биһиги эһиэхэ олус үчүгэй сонуннаах турабыт. Ол курдук бу соторутааҕытары Алтайга, Алтай сиригэр-уотугар саха сэргэтэ турда. Дьэ ол курдук Алтай Республикатын Онгудай оройуонун Ажуда хаһыатын корреспондена Татьяна Егорова ыыппыт материалыттан Марианна Ефремова сюжет таҥан таһаарда. Сэргэ турбут историятын билигин кэлэр сюжекка көрүөххэ. 2019 сыллаахха Болгария Плиска куоратыгар Кириллица тиэргэнэ түмэлгэ аар-саарга аатырбыт суруйааччылар быыстарыгар сахалар киэн тутта ааттыыр, убаастыыр киһибитигэр саха литературатын төрүттээччи Алексей Кулаковскайга бюст туруорбуттара. Онтон Сербияҕа төрүт тылларын реформалааччы Вук Караджич уонна биһиги бөлүһүөкпүт Өксөкүлээх Өлөксөй курдук улуу дьоҥҥо анаммыт бэрт үрдүк таһымнаах санаа ситимэ диэн улахан тэрээһин ыытыллыбыта. Бу мантан сиэттэрэн, дойду үрдүнэн билим сыла биллэриллибитинэн сибээстээн, Өксөкүлээх Өлөксөйгө уонна Алтай литературатын төрүттээччи Михаил Чеволковка анаан Алтай Өрөспүүбүлүкэтин Каракол өрүһүн устун тайаан сытар киэҥ нэлэмэн ытыктыыр хонууларыгар Уч-Эдмек этнокультурнай пааркаҕа саха сэргэтэ турда. Установка этого серега Канавязи очень хорошо дополняет значимость этой территории. И мы, как Каракольская долина, мы первые, наверное, в России, которые попытались сохранить, защитить священные территории путем организации особо охраняемых природных территорий региональный статус. И на сегодняшний день мы, эта долина входит еще в статус особо охраняемых природных территорий Республики Алтай. И поэтому с этой точки зрения очень значима установка этого Сергея, потому что сюда приезжает уже на территорию парка огромное количество людей, которые хотят ознакомиться с древней культурой, алтайской культурой, которым является, носителем которой является алтайская культура. И поэтому я думаю, что вот этот коновяз, он дополнит нашу деятельность по межнациональному, межэтническому воссоединению российского пространства в большом понимании. Бу үтүө дьыала кырдьык да инники кэскиллээх диэн Александр Павлов эмиэ саныыр. Кини саха сэргэтин Монголия, Исландия, Греция, Сербия, Америка холбоһуктаах штаттарыгар уонна да атын омук сиригэр-уотугар туруорбут саха омук баар, кини бу курдук үгэстэрдээх диэн биллэрэ сылдьар киһибит буолар. Александр Кириллович тиит мастан 8 метр уһуннаах сиргэ туруордубут диир. Это прежде всего знак мира и дружбы между народами. И мы вот очень благодарны руководству вот этого этнокомплекса, который любезно предоставил нам место именно вот в обрядовом центре. И тут и монгольская есть, и алтайская, и буряты здесь тоже проводят свои обряды. Поэтому я думаю, что на этом месте еще многие туристы приезжают и будут смотреть вот наши якутские серги. Сэргэ туруоруутун алгыһын иилээн-саҕалаан олохтоох Каам, ол эбэтэр удаҕан ыыппыта. Алтай норуота биһиги алгыспытын алкыш, сэргэбитин чаха дииллэр эбит. Дьэ ол чаха туруоруутун алкыш кэннэ саха кэрэ сэргэтэ туох да мэһэйэ суох олохтоохтук туран, үйэлэргэ оннун булла. Сэргэ олох маһа, киһи дууһатын көлүөнэ ситимин бэлиэтэ. Марианна Ефремова уонна Алтайтан Татьяна Егорова. Эҕэрдэлэр баалар күндү ийэбитин Матрена Климовананы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Баҕарабыт туох бар кэрэни үчүгэйи, кэргэнэ оҕолоро кийиит сиэнэ диэн бэлиэтэнэллэр. Оҕобутугар ситиһиини баҕарабыт дииллэр Степанова Анечка бүгүн уһуйааныгар выпускной эбит төрөппүттэрэ дьэ эҕэрдэлииллэр. Онон дьэ бу кэмҥэ тон үөрэх даҕаны түмүктэннэ, хорохторго дьэ отпуска даҕаны хаҕаланна. Онон дьэ Бука барыгытыгар бэртээхэй сынньалаҥы, үтүө сайыны баҕарабыт. Күндү күлээччилэрбит, бүгүн бээтинсэ күн сарсыардатын биһини кытта таарбыккытыгар, тулуйан, тэһийэн олорон көрбүккүтүгэр, истибиккитигэр биһиги махтанабыт. Бээтинсэтэҕи эпири салайын ыыттыбыт Роман Алексеев, Нюрган Ботуева. Уонна биһиги отпускаҕа бардыбыт. Сынньалаҥҥа барда Рома, онон дьэ аны күһүн хайаан даҕаны эпииргэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ. Чөл буолун, чэгиэн буолун, бэйэҕитин харыстаныҥ, оттон бу дьаҥы-дьаһаҕы бу быһыы эрэ кыайар, онон быһыыны ылыҥ диэн эһигини биһиги эмиэ ыҥырабыт, доҕоттор. Этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри билигин клип көрөбүт. Эһиги болҕомтоҕутугар. Бардым таптал бар болон аттыбар, бардым сүрэх өрүү Уоттаах сылдьарыга чуп-чугас сылаас эн тыынын Иэдэспин имэрийэ чуп-чугас бар хара-хара Өрүү бар буолуом диир эн баргын мин дьолум кэллий Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн баргын мин дьолум кэллий Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Баҕардым сарсыардатын эрдэ уһуктаммын Өтүйэр түнүгүн анныгар Сибэкки ууруохпун Баҕардым өрүйэн тыынаргар Ыраас салгын буолуохпун Баҕардым ырыан ыллыргар Кини матыыба буолуохпун Эн баргын мин дьолум кэлии Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн баргын мин дьолум кэлии Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн кэллиҥ тапталым Мин дьолум Баҕардым таптал кыыма, бар буолуон аттыбар, баҕардым сүрэх өрүү. Уоттаах сылдьарыга чуп-чугас сылаас эн тыынын. Иэдэспин имэрийэ чуп-чугас бар хара-хара. Өрүү бар буолуом диир эн баргын мин дьолум кэллий, эн баргын тапталым буолуй. Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн баргын мин дьолум кэллий Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн баргын мин дьолум кэллий Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан Эн баргын мин дьолум кэллий Эн баргын тапталым буолуй Сүрэх күүскэ тэбэр тэтимин Тулуй эдэр саас барахсан.